Yande, yande, yande. Mana wunzo yo yande. Yande, yande. Di doli so ŋɔ. Yande, yande, yande. Mana wunzo yo yande. Sonkutu yuma, sonkutu yuma, kamanyini. Sonkutu yuma, sonkutu yuma, kamanyini. Sonkutu gobma, sonkutu gobma, kamanyini. Sonkutu gobma, sonkutu gobma, kamanyini. Yande, yo yande, ayanda je ankube, do de beba de de, wai kushinke, tumamblani, tumamblani. I have broken your heart before, I still hear the love me more. Minimbe simsa, yulam so ka fall to my street. Tum samayaya, kapanina, and you I know that I've hurt you a lot. And you are challenged alapang makanya so but in the name of God and the love we used to share, I'm sorry. Yurlam zo jarlam bukam butuma. Manam yuara makunje ka bjal shawu madan dwela kona shal paga. Ani ne kan call ne ba minye kan ko sha explain won call. The line shi ya gon taran ta yan kula zan ba yung yan to makati jamda. So lo lan ngo jal bang ma jande de kumda laran ter maso bjal jande. Ya mangalam mal dang zo sam lami mi magaram mun nguzo yil yenga dun dwang ne. Salbana bar me bolenya yurlam. Wala mu abu la'ati bon musu musi bi do abu biya bor shela kuda. Yeah yurlam jala so na me malle. Ala kawle gbabba me gbable so chal pang man chanti well team. It's double T in the building. Sonkutu yuma, sonkutu yuma, kamanyini. Sonkutu yuma, sonkutu yuma, kamanyini. Sonkutu gobma, sonkutu gobma, kamanyini. Sonkutu gobma, sonkutu gobma, kamanyini. Jande, jande, kudwalan halango. Jande, jande. Tannan amar habe in kana zungu malmal yorlam sa fai ka tirtin zanga pawo dan galse antanna ta tamlani on ko chetin ya biya mata sara ka ton pata lave ka ta labna ta jin Sagani TV zungu ala zamma dal yon na tiya zan program don ku gam kai da konko di ta kana yorlam ya ala polo intana dan ka ta fiwil mbal malmal yorlam na la po ka pa ngon kam nan daweni ka galgom kai ku sahani o jin le zungu jima dan yin changsham ta foya pam ka pane an ko jol ʒiŋɔ maa n-tiri li zaɣa shɛm maa ka ti yɛn kpe alikauli ka dama ana ku kpaŋsim ʒiŋɔ zaɣa tibu dama anfaani pam nyɛla din be di puuni ka n mina zaasa yɛn di din ku yɛn tabi sɔŋ ka dundɔŋ maa ka yɛla chani kalaŋ kalaŋ ka nyaɣasim ku be dundɔŋ maa ni saha shɛli kam n bɛ niŋ a yɛltɔɣa gbana n ku yɛn chami ka ban ka dama mali yurilim paaram na bɛ natural food supplement nim dahala barika ni bɛ natural food supplement nyɛla tilla shɛli Zuwe Herbal Center nima bɛ yina ti zaŋ tilaha n mali ni di chaŋ n sɔŋsi dabba zaŋ kpa bi dabilim polo ka nyin doo nyin dee ku kpaŋ amaa ka a gba ku guui kpɛ drug store kam ni n ti kpɛhi bɛ natural food supplement nuuni di nyɛla din yɛn paɣa ni gaʒi zoya ŋɔ zaasa ka di zaa kpaŋsi a ningbuna ni sooja bihi la yaa din ku yɛn chaŋ n tabi sɔŋ ka a mini a paɣa doo shee ka a biɛɣu na kpali ka di yihi ka furi ka nyonyɔŋgu zaasa yiɣi ka furi dundɔŋ maa puuni ka yɛlli kam ku chani bom bom. Yes, bɛ natural food supplement ni konko ni tooi ku bukaata shɛli ni yɛla ŋɔ lala nyɛla ka ti a ku lihi biɛhigu ni nyɛ yɛltɔɣa shɛli din ku zɔri ginda ka ti zaŋ gbaali na ti ʒini duu ŋɔ ni zamzam nya wula ka di yɛn niŋ tooi che ka lala yɛltɔɣa maa ka di bo maliŋ tili bee ninsanim ni di mali hankali shɛli zaŋ kpa lala polo maa wula ka ti niŋ nya bin mali hankali shɛli maa yɛlimaŋli nyɛla di pa yɛlimaŋli ti ni nyɛ daliri shɛli din chaɣari pa yɛlimaŋli ka di be biɛhigu ni wula ka di yɛn anfaani din ka di yɛn mali biɛhigu maa ti nyɛla ban yɛn che ka mina zaasa nya di ninneesim ni nyɛ shɛli ti zuŋɔ ʒii maa taachi ko yɛn chaŋ nyɛla biɛhigu di ŋmanila di yɛn miligila di ko biɛla ka che tin pun niŋdi shɛŋa maa. Yes, a kana ti lihi zuŋɔ ʒii maa taachi di chanimi di nyɛla biɛhigu ka di bahira ka pɔi ka yɛn yɛli Dagbaŋ na yɛn yɛlila silimiinsi ni silimiinsi bahi ka dama no is supporting your man and an embarrassment to him ka Dagbaŋ ti yɛn yɛlila Dagbaŋ ni tin bahi ka dama di niŋ ka nyɛn paɣa bee ka paɣa mali nuu timbu o doo yɛli bee o mini o like o mini o yidaan biɛhigu shee o yi mali nuu timbu bi biɛhigu maa ni vi nyɛli zaŋ ti doo maa lala n nyɛ ti zuŋɔ ʒii maa taachi biɛhigu nyɛla ka ti zaŋ sɔŋ ni ti chaŋ nya wula labisibu ka din mala. Ni di zaŋ ti lala bɔhigu maa, ka mi ko n-yaa nyama duu ŋɔ ni, ka yɛn pun mi ti ni niŋdi li shɛm. Ti nyɛla ban gahi nuu bali ninvuɣ shɛba ban ni tooi sɔŋ ti ka ti nya bɔhi labisibu n-ti bɔhigu ŋɔ maa ni ninneesim ban yɛn kahigi ni ti yɛlli maa zaasa, ka m mini a zaasa saɣita kadama bɛ yɛn di nyɛla bɛ saɣimi ni iin bɛ ni ti ti di ninneesim, ka m mini a zaasa baŋ daliri shɛli din chɛ a bi saɣi ni iin, di mi lahi nyɛ bɛ ni iin. Bɛ lahi nyɛla ban yɛn tɔɣisi kahigili ka m mini a zaasa nya daliri shɛli din chɛ ka bɛ ni ɛhɛn di bi niŋ yɛlimaŋli. Lala n-nyɛ li ti ku gahila nuu bali Mister. Lala niriba maa bɛ nyɛla ban pun pa saamba fun kanna duu ŋɔ ni ka ti mini ba ti tɔri neeri yɛla ka m mini a zaasa diri di anfaani. Bana n-nyɛ Mister Abubakari Amin ka sokam mi o Chief Antema yuuni. Ok, Aminu Boro. O nyɛla ŋun nya ku saha ka gali gom kpɛna duu ŋɔ ni o ti tabi sɔŋ zuŋɔ ʒii maa ka di chaŋ viɛnyɛla. Lala nyɛla ka o kɔŋko ti nyɛla ban ku gaɣi nuu m-boli Gaaʒia gba dama a yi kana ti lihi zuŋɔ bahigu maa di ku nyɛla din mali bukaata ka dama doo beni ka paɣa gba beni ka ti nya doo maa ni yɛn yɛli ti bɛ yaɣili maa shɛm ni paɣa gba ni yɛn yɛli ti din yɛn chaŋ shɛm. Di zuɣu ka ti gahi nuu boli Gaaʒia gba ni o kana ti ʒi n-tabi sɔŋ ka zuŋɔ ʒii maa chaŋ. Ŋuni n-nyɛ Madam. Ŋuni n-nyɛ Madam Maimunatu Anyebem Sadiq. Yes, o nyɛla hairdresser. Ŋuni ka ti ka sokam lee mi o Gaaʒia. Daguli din gari o la nyɛla ŋun yina ti paai so bihi pass out n-dabila ka bɛ daa yina ti na. Ka ti na ku yɛn zaŋ kpe ka niŋ o congratulations ni din daa chaŋ successful maa. Ti na ku yɛn niŋ o la congratulations n-zaŋ chaŋ di puuni. M bi yɛn niŋ a yɛtɔɣa gba, n ku yɛn zaŋla kpe ka niŋ saan gahindi ayi maa marihabi n-kpɛhi na zuŋɔ ʒii maa ni pɔi ka n chaŋ bɛ sani n yuli m-boondi Kausar Musa. Gajia Imaraba, Chief Imaraba. Gajia Dɔŋna ma naan yiɣisimi ka zaŋ kuɣu maa ti a ka a hosti. Ka tɛri ŋmanila zuŋɔ ka bɛ yahi a duu. Lala o. Chief ba, m na bi mi ni yɛn describe ba ŋmani n niŋ ka i ni shɛri maa, i ni di piirimi yɛra. Ok, di gba bi niŋ bɔ zuɣu. Ti ni lahi niŋ ya maraba kpɛhi na duu ŋɔ. To, ti gomna. Ok, ka n ku wum zuŋɔ ʒii maa taachi maa, di nyɛla bɔhigu. Ni di yi niŋ ka paɣa mali nuu timbu o doo yili polo, vi n-nyɛ li zaŋ ti doo maa. Di zuŋɔ ʒii maa taachi ni chaŋ ti gbaai shɛli m-bala, di nyɛla bɔhigu ka di zaŋ sɔŋ. Pɔi ka m mi yɛn pili ni yuli chaŋ ti pili Gaaʒia ka che di lu ka ŋun nyɛ paɣa maa di pa shɛli ŋun ni yɛli ti di yi niŋ ka o nyɛ paɣa maa ka sɔŋ din baŋ o vi n-nyɛ li ti yi dini ti ni kana ti nya Dabi di yi niŋ ka di pa shɛli chief a paɣa gba sɔŋdi a yiŋa ti ni bɔhi nya o ni sɔŋdi a maa vi n-nyɛ li so ti ni zaŋ Gaaʒia m-pili zuŋɔ ʒii ŋɔ. To, Aunty Kausara m paɣiya pam ka yɛn piligi n-zaŋdi paɣibu tiri a pun paɣi Naawuni amaa di ku ti niŋ gba yɛlli ka zaŋ paɣibu ti ŋun ti Duuma lan Naawuni ni o ni chɛ ti nyɛviya paŋ ti ka ti kana zuŋɔ ni ti lan zamzam ka kana ti puhiri ŋun kam n-dali gom ka ʒiya ni bɛ wum ti. Ka n lan yɛn yɛli shɛli, di pala ti ni mimi yaɣi. Just di ku niŋmi ka tinim ku nya zuɣusuŋ maa ka yi zaŋ ti na ti ʒini kpe maa. Ti yi yɛli ka di tam kali, then di wuhiya ni ti ninkura wuhi ti. Ti mi yɛli birigi shɛli ka ti kana samban ni bɛ chɛli paŋ ti. To Aunty Kabisa daa bɔhiya, paɣa yi sɔŋdi o yidana, di nyɛla vi zaŋ ti doo maa bee wula n-nyɛ li? A yi kana man polo, a yɛliya ni ii ti yɛn ni ii ka ti yɛli li, ti yɛn ni ihi ka ti yɛli. Ii, ihi maa n-nyɛ n dini, ka first maa nyɛla di ka vi. Di ka vi. Ti ku yɛn chanimi zali dini ka guui kana chief sani ka o gba ti yɛli ti, di yi niŋ ka paɣa sɔŋdi a dundɔŋ ni, vi n-nyɛ li bee ka vi? Ok, kaman di ti zaaha ni kuli pun yɛn pili ka yɛli yɛtɔɣ shɛli tɛha, nyɛvili ni alaafee m-beni ka Naawuni baligili ti ti ka ti yiɣisi ti yinsi kana ni ti ti bɔbili yɛtɔɣa ŋɔ maa. Di Magaʒia mi pun yɛli ni yɛlimaŋli ka o yɛli maa, ti bi mimi ti yaɣi n-tɛha di kuli nyɛla so chibiga ka yi kuli gahi yi kuli tooi n-lihi tuuti ka yi ni di tu nti guui kana nti n-fa bee nti bɔbili yɛtɔɣa ŋɔ maa ka sambani nim gba tim ti nuu. N tɛha kaafin ka m mi ku yɛn yɛli lala yɛtɔɣa ŋɔ maa, n ku puhirila niriba watchiri program ŋɔ maa pam in case ti yi ti ku ʒini li ka yiɣisi n-tooi nyari yɛtɔɣa bee bɛ tooi yɛri ma yɛtɔɣa pam ka tooi maani ti zaana. So Chaanshaanim n tooi puhiri ba pam ka bɛ kpaŋ bɛ maŋ pam ni Tamale ŋɔ zaaha. N tɛha a ni yɛli yɛtɔɣa shɛli maa di nyɛla paɣa yi sɔŋdi o yidana di pa din be. Di nyɛla din viɛla ni paɣa tu ni o bi doo ka o sɔŋdi o yidana. Sa a gba saɣimi ti gaje ni ihi la. Wula ihi ka a yɛli ŋɔ? Gaje ma bɔhigu maa nyɛmi ni di nyɛla vi bee di pa vi ka gaje ni ŋun pii ihi. No, di pa vi. Ok. Di pa vi. Sa a gba pii ihi. Nɔna ti lamda gaje sani. Ti ni bɔri ni ti baŋ sɔŋsim maa di pa shɛli balibu balibu nyɛli a ni tooi chaŋ ti baŋ like wula sɔŋsim. Sɔŋsim maa nyɛmiya paɣa so beni o mini o yidana bɛ kpe tab naai ka di nyɛla paɣa maa o nuu mala ka doo maa ka m-maai o tuma bi viɛli ti o. Paɣa ŋɔ ni tooi sɔŋ doo maa ka doo maa tuma yiɣisi. Secondly yaha, ka sɔŋsim lan nyɛla m-ma a mini o dɔɣiri bihi. Binyɛr shɛŋa beni ka doo maa ku tooi niŋ. Nyin paɣa maa yi deei lala talahi maa niŋda, di ka taali. Binyɛr shɛŋa kaman Kaman bia shikuru fees, bia biɛra ka bɛ yɛn ni tim doo maa ka laɣiri din yɛn da tim maa ka paɣa maa ka a mali laɣiri maa. Di ka taali ni a da tim maa bee a niŋ din tu ni a niŋ yɛl shɛŋa. Ka sɔŋsim maa di jɛnda. Ni di yɛn yɛli n yɛmi yɛ ihi ni ihi. Di jɛndi nyɛla kpaŋ maa maŋa ka a sɔŋ a yidana ka di nyɛla o daa shili ka di kpali ni dundɔŋ maa ni. Dini n-lee nyɛ sɔŋsim. Hal a yi bi ti a yidan kubu ka bi ti o binshɛɣu amaa ka sɔŋsim nyɛla a mini a yidana binshɛɣu kam din kɔhiri ka bihira ka di nyɛla di kpalindila a mini a yidana hal a yidan ti zo paɣ a yidan maa so bi wumdi li. To din lee nyɛ sɔŋsim pam gba n-zaŋ ti doo. Di saha a ni yɛli ariziki polo sɔŋbu, bihi school fees, di zaa sa kanimi na ti be ŋuli ŋɔ gbunni. Ŋuli maa gbunni. Dini n-kuli nyɛ dabba bɛn ku bɔri binshɛɣu ti sani paa nyɛla ka a liri o daashili pam. Dini n-kuli nyɛ binshɛɣu ti ni bɔra. So a nya ni di yɛri shɛli polo yɛri nyɛla buyi n yɛn saɣili mi ihi ni ihi maa. Di yi kpa ariziki la polo, ti paɣiba ti bi kpaŋdi ti maŋa. Dini n-nyɛ dini? M mala ka n yi daa n-tooi ka di pa shɛli business shɛli kana ka n wum ka n yi daa n-yɛri yɛltɔɣa ka di nyɛla di bɔrila 1000 cedis ni di tooi lift o. N tabisi ŋɔ, yeah. N tabisi ŋɔ ka n boli tooi. N yi boli tooi maa, di pa viɛnyɛli ni doo maa deegi n pili o ni yɛn niŋ binshɛɣu maa because o yi pili ka di yi zani di yɛn tibigila nyin paɣa ŋɔ a yi niŋdi binshɛɣu la a ku lahi niŋ a yi kpɛ daani ka zaŋ a 5 cedis niŋ binshɛɣu la a ku lahi niŋ imma ka a ni ti o 1000 ka o zaŋ pili binshɛɣu la Aunty Kausara ka o ti taa bee di pala ka o ti taa o yɛn taa li mi din garili amaa ti problem maa nyɛla ti paɣaba alila m malili niŋdi ashili ni ka n di yɛli ni Doo kam bɔrila o yɛtɔɣa ka di kpalim. Ka ti lahi mali problem shɛli di yi ti kpa laɣiri polo maa, paɣa ŋun yi ti ku kpaŋ o maŋa n-sɔŋ o yidan di puuni, o bɔrimi ni o yɛli yaa ni doo maa pa lɛbimi paɣa ka ŋun lɛbi doo. Dama ŋuni n-chɛ ka yɛla chani viɛnyɛliŋga. Ŋuni n-chɛ a yɛla chani viɛnyɛliŋga. O mi ni yɛn yaali o noli yɛli doo maa o, o puhi man ni niŋ shɛm maa di tu ni man lɛbi. Doo ka a lɛbi paɣa a'a. Amaa o ku tooi yɛli li amaa doo maa ku tooi lam niŋ binshɛɣu o suhu yubu dini n yɛli bahi o maŋ gba. Hali yɛli bahi o maŋ maa gba o ni tooi na yɛli do shɛli beni paɣa maa na ni tooi tiri o yidana jilima gba ka o na yɛli ba amaa tɛha doo maa ti kuli nyɛla n nyɛla paɣa n yɛn bomi to yɛla n bala bɛ n na laɣarila paɣa Aunty Kausara anfaani shɛli nyɛ paɣa maa ni di ti 1000 maa na nyɛ maa o yɛn yihili mi o Naawuni zuɣu nyɛma o zuɣu moɣalim o tabi sani ka o ʒiya maa o o nyɛma man ni suŋ o ka o pa zaŋ o naba ayi maa zuɣu paɣa ka o nyɛn bɔri maa nyɛm shee dini n nyɛ ti problem to dini n chaɣa dabba pam ni ʒi shɛli polo ka yɛn ni paɣa sɔŋ ma kavini. Kaman a nya ma ni ti zaa mani paɣ shɛba ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, Aunty Kausara, n yi di nyɛ doo ka niŋ amiliya ka paɣa maa yɛn ti ma ni n deei sɔŋ m maŋa ni yi o nuri saɣiya. Domi n yi deei li Naawuni zuɣu, o zaŋ ma o niŋ ma la handcuff maa. Kam ka n yɛn niŋ, di yɛn zami ni ŋuni n-niŋ ma ŋɔ ka m pa niŋdi ŋ-ŋɔ. So man yi di nyɛ doo ni ʒi zaamani shɛli ŋɔ maa, Naawuni zuɣu paɣa naan ku sɔŋ ma ka n deei. Gaje din lam chief gaje ni kuli shɛli ŋɔ na kpuɣi din ni ni ŋun yuli nyɛ doo ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ ni ka. Paɣa di yɛn to ariziki bee paɣa di yɛn sɔŋ ni ŋuna ku deei? O yɛltɔɣa maa kaman o Gaʒiɛm bɔri o yɛltɔɣa pam, ka ni bɔri o yɛltɔɣa daliri shɛli zuɣu maa nyɛmi o yɛrila din nyɛ shɛm. A nya o yɛrila din nyɛ shɛm. A ni bɔhi ma ka yɛn ni o di viɛli pam ni paɣa sɔŋdi doo maa, di bi yila shɛli pahila nir yi niŋ amiliya, Di ku kari yɛn niŋ binshɛɣu pahila yɛn namla zuliya. So yi yɛn nam zuliya maa, di kari yɛn niŋ binshɛɣu shee hali ka doo maa paɣa yi ti yihi ariziki zaŋdi tiri doo, nyin di tɛhiri ni doo maa ka a zaŋ ti maa, nyin maŋmaŋ noo ka a lan labisili ti maa ka di mali daliri. Di daliri maa nyɛ din sani. Nyama o bɔri bia o je. Di yi ku be kawula, di ku kari yɛn niŋ binshɛli shee doo maa ni ti niŋ din gari a ni zaŋ binshɛɣu shɛli ti o maa. So o yi ti niŋ li, to ka daa nimaani maa, a lan yɛn yɛli, a ni lan tooi yɛli, a ni di gilindi yɛri ninvuɣ shɛb ni, Nyin niŋ ŋɔ ti doo, nyin niŋ ŋɔ ti doo la, a ni tooi lahi yɛli li. To nimaani maa n-nyɛ problem maa. And then Gaʒiya ni yɛli na ti lu luɣ shɛli polo ŋɔ maa, yɛlimaŋli ka o yɛli maa. O ni yɛli yɛlimaŋ shɛli maa mi nyɛmi kaman ti zuŋɔ dabba pam beni, bɛ leela paɣiba. Ka bɛ paɣaba maa leei dabba, ka di ka di bi yili shɛli ka di ku yila n yida n bɔri ŋ-ŋɔ ka n tooi niŋ ti o, n yida n bɔri ŋ-ŋɔ ka n tooi niŋ ti o. Yɛlimaŋli mi lala dabba maa mi nyɛla zaɣ gansi gansi biɛhigu puuni. Kamani do so ku beni, o paɣa niŋ binshɛɣu ti o bee o bi niŋ ti o, ŋun ni ku yɛn niŋ shɛm din ka o yɛn niŋ. To yɛlimaŋli mi din mi n-nyɛ dotali maa. Soli kanna a ni niŋ bini ti a yidana ka di ʒiya ni o yɛn niŋ binshɛɣu shɛli. Ŋun momsi maa tooni zaɣ biɛɣu n nyɛli. Di tumi kaman paɣa so beni n yɛn zaŋla kotomsi shɛli zaŋ ti n di shɛhira yɛlimaŋli n nimbili nya, amaa n wumya ka paɣa ku ŋme yili, o ku malila liɣiri ka ŋme yili ka o mini o yidan kuli yili maa ni. Ka di bi chaŋ shɛli ka Shiitaan ti kpe bɛ sunsuuni, ka paɣa maa yi yili maa ni n-kuli o ba yiŋ. Ka di nyɛla ŋuni m-me yili maa. Ka di nyɛ ŋuni m-me yili maa. Ka binshɛɣu Naawuni zuɣu, to dunia yili paɣa m-bala. Paɣa m-bala. Di ni nyɛ so, di pa shɛli, o naan zaya ka yɛli ni doo maa yimi o yiŋ. Di nyɛ so, o yɛn kahila doo maa nɛma zali o na n-kariti o, ka di ŋmanila kaman ŋun ni kaman ŋun paɣa ni yi kariti doo la, I mean doo ni yi kariti paɣa la. Amaa o mimiya, paɣa yi bɔra ŋun be o yidan yili ka wula n-nyɛ ariziki ka wula, doo maa n-su o mini ariziki maa zaa. Dagbamb ni ŋuni su ya bahi ni bali o kpanjɔɣu. To, di zooya lala binshɛɣu shɛli ŋɔ maa di malila bukaata ni paɣa yi nya binshɛɣu paɣa yi ti doo bini Naawuni zuɣu nyɛ ni di filindi doo maa domin a ni ti o binshɛɣu shɛli la zuɣu. Kamani ti mini ʒini kpe ŋɔ yɛri ni afaani ya polo ka afaani yirina a bihi niri yi niŋ binshɛɣu di niŋdimi ka di daafaani chani ti paari a bihi. Ka binshɛɣu a yi niŋ lala, Naawuni zuɣu a faai ni alibarika viɛnyɛla ka a niŋ zaŋ kpɛhi a mini a yidan maa zuliya ni. Amaa di yi niŋ ka di nyɛla a ti o, ka ti ʒiya, nyin ku lan tooi nya a paɣa a yidan maa mini paɣisaribila ni ʒiya gba. Di ka lahiʒiba, paɣ shɛb bɔhi bɛ yidaannim sama bɛ paɣiba paɣisara tooni, ka di kul nyɛla o ni kul niŋ shɛli maa di bi yɛri di zuɣu ka o niŋ ni o zaŋ chani ti bo paɣa maa. A niŋ ti o la a bi wuhi ni o chɛla a ka o niŋ dundɔŋ ni. Din ku niŋ ka di nyɛla doo maa malila bukaata bee doo maa ku saɣimi, doo maa ku ʒimi na n nyɛ paɣa di ni bo m-pahi m paɣa ŋɔ zuɣu. A ni bɔra nyin niŋmi tuhili. Ok. Chief, n ku yɛn zaŋla bɔhi shɛli n kpɛna n bɔri a ni lu shɛli polo maa pam. A yɛn ni di ku zaya ni doo maa bo doo maa yi ku niŋ nia ni o bo paɣa, a bɔra nyin niŋ ka wula shee o bo paɣa maa pahi. Ka boli tahili ka Di yi niŋ ka nyaŋsim maa na kani ka paɣa maa tabira, ka nyɛ ti ku nya kobu bee laɣibihi instead of a bi nya ka maybe dabba maa di yi bi viɛli ti o ka ti pa pili lɛbigibu, a bi tɛhi ka o yi di na ku gbubi paɣa yino maa n-zaŋ o ni na pili shɛli nyabu maa n-lihi bɛ mini bihi maa ka ti chaŋ tooni di naan sɔŋ gari ŋun yi ti ku biɛhigu maa yi ti ku pili lɛbigibu. N pun chanimi paɣa ka o bɔri ma. A bi tahi ni di ni tooi chɛ ka paɣiba maa gaaja gba ni yɛn maa ka bɛ bi tooi kɔŋdi solo ni tooi gbibi yɛltɔɣa bɛ puli ni ka pa yɛri yihiri bɛ daanfaani daa maa. Bia kuli ni niŋ suɣuro, di tu ni bi niŋ suɣuro ni. A nya, doo ku tooi nya laɣ bilifu ka di zaŋ chaŋ ti bɔri paɣa. Doo ku tooi nya kaman laɣ bilifu ka di zaŋ chaŋ ni o yɛn bɔla paɣa. Kaman doo ku tooi zaŋ liɣiri zaaha o binshɛɣu shɛli din be o nuu ni zaa ni o chaŋ ti bɔ paɣa. Kaafin ka o chani lala bilifu ŋɔ ni beni ka di nyɛla o yɛn zaŋ li mi ŋun tɛhiri yɛtɔɣa ka n yɛri o. And then man mi ni be biɛhigu pun yɛma n na ʒin nya ka so ku kpuɣi ni o ku kpuɣi o duu ni o yiŋ zaaha n-chaŋ ti bo paɣa. Di saha a yi pun mali so yiŋa ka yɛn zaŋ a duu ni a yiŋ zaa chaŋ ti bo paɣa, din ka a yɛn zaŋ lihiri dundɔŋ maa pɔi ka lala paɣa maa naan kana. Amaa din di pun nyɛ paɣa maa n-niŋdi binshɛɣu kam maa, so o gbubimi kadama o yi pun chaŋ ti, o yi zaŋ o ni nya shɛli maa n-chaŋ ti bo paɣa maa, paɣa maa ŋun di pun jaŋdimi, paɣa maa ŋun ni lihi o mini o bihi zuɣu. To n chɛ ka n yɛla binshɛɣu. N Duuma Naawuni gum doo kam ka chɛ ka doo ti yɛn niŋ lala. A nya doo, doo yi ti decide bee doo yi ti ʒiya ka di nyɛla m paɣa niŋla, m paɣa n-ku su dundɔŋ. Eh? Chɛ ka man zaŋ man ni niŋ mali shɛli chɛ nti bɔbi paɣa maa. Naawuni zuɣu hali a ni bɔbi paɣa ŋumbala maa din nya din nahim ma. Tummi doo tuma dundɔŋ ni ka paɣa maa gba tabira. A nya, so so yi ti kana, a ni tum doo tali tuma la, di gba din tooi lan kpaŋsa ka a tumdi tuma bɛ zaaha sunsuuni. Amaa a lihiri ni a paɣa nyɛnda, o nyɛndi tira ka di nyɛla o nyɛndi niŋdi binshɛɣukam. To yɛn ti a la example shɛli kpe m mali n kpɛrilan so o yuuni program din tooi niŋ ka o teeni maybe ŋun ka n refer you ti maa. Ti paɣa m beni ka ti paɣa maa yɛl o that din niŋ shɛm maa o tumla tuma ka ŋun gba tumdi tuma. So ŋun paɣa ŋɔ ni zaŋ o hankali niŋ dundɔŋ maa ni bihi maa yɛtɔɣa puuni. Aya bihi maa problem kam ŋun ni handle li anya. So o ni yɛli lala ka n zo maa yɛl o that ni o zo maa bi gari o ka lee ku tumdi o tuma. O ni tumdi o tuma maa. O na bi saɣi deegi paɣa maa ni zaŋ. O bi saɣi deegi paɣa ŋɔ to o mi bi yɛl o. So one day ka o ʒe o yɛl o kaman yaa bɛ zaaha tum ma. O ni nyɛ shɛli ŋun zaŋ ni mi o gba ni nyɛ shɛli ŋun zaŋ amaa ŋun di bɔri ni o yɛli ni kaman ŋun doo maa chɛla. Doo maa yi lee yɛn chɛ ŋun lee zaŋ na bali nti ŋun lee zaŋ na hali ka a mini o ti dɔɣi bihi maa ka o yɛn chɛli. Dinnim maa zaaha chɛmi ka faani shɛŋa yiri ti mini ti paɣaba maa sunsuuni zaŋ chaŋ ti bihi sani. Ka di daliri nyɛmi nuu ni teeri shɛm tiri bia, eh, dini n-nyɛ nambozobo ti ti bia maa a ninkurilim puuni. M ba ni daa, m ba ni daa kuli dam bilifu ŋɔ pun tima ŋɔ bee, hee, di zuɣu din nyɛ ti Dagbanli puuni ti ni zaɣisi ni kaman bee hali musulinsi puuni ti ni zaɣisi ni kaman di bi tu ni nyini doo ka a yɛn ti a bia bini ka zaŋ ti a paɣa ni o zaŋ ti bia maa. Bia ŋɔ hankali bi zilima, ŋun tiri o maa ŋun ka ŋun mi ni ŋun tiri o. Amaa ba zaŋ bini ti ma, ma n-tiri ma. Amaa ma maa ti ma ka nyin doo maa gba ti ma. A ni nya ka bihi maa nambo zobo ti be yi zuɣu. Di zuɣu di ka bukaata ni kaman a mali paɣa ka paɣa maa yɛn ni o ni tooi tumdi binshɛɣu kam ni nɔ ka yɛn di chɛ n-yɛli ka di nyɛla nyin ni bɔri shɛli maa zaa nyin ti ko n-decide nyin yɛli ni n yɛn decide mi na a zaŋ chani ti bɔ paɣa. No. Di malila bukaata ni yi sɔŋ n-tabi dundɔŋ maa ni. Ba di mi tooi zoya pam a lihi biɛhigu ni di ŋmanila a yɛlli ŋɔ maa di nyɛla din tooi ku zoogi. Ka ti ku ok ma ti gba like ti ku be fɔŋ dini ka nyari ti be fɔŋ ni naam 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 yes a ko nyɛla n ba zaɣila mini n ma zaɣila di bi mahi tiba ni pa shɛli ka paɣa maa yiri daani n ti niŋdi o laala na ka bi nahari dira yɛla maa yi ti ku pili lɛbigi n ba Alasan ŋun pun guui chaŋ ni o ti bo bayaanbili na ti pahi. A yi kana ti lihi ti dabba yɛtɔɣa puuni, di dii pala kaman a yi ku ʒimi ti di yɛli ni chɛ ka n dii guui ti ni ti bo paɣa. Yɛtɔɣ shɛŋa m-beni. Yɛtɔɣ shɛŋa. Ni paɣa maa ni ku kpaŋdi o maŋ tabiri sɔŋdi a ka a daa shiri liri ti maa. M min o tuma n-di pun nyɛ, m min o zaaha tuma n-di pun nyɛli. M min o tuma zaaha ʒimiya ni paɣa maa lirimi n daashili ka n gba liri o daashili. Ok. A yɛn ni yɛtɔɣ shɛŋa m-pun beni maa, lala yɛtɔɣa nim maa ka n bɔhiri maa. Di niŋ ka yɛtɔɣa maybe di pa shɛli paɣa maa di bi tabiri a mi din ka a yɛn ni n chaŋ ti bo ŋun bɔŋɔ na o ni tabi ma ka paɣa maa tabiri a ka a daa shili lirita so daliri din lan yɛn chɛ ka yɛla maa yi ti ku pili lɛbiga ka nyin lan N yɛla mi yaa, yɛ paɣa tabiri doo bi wuhiri ni paɣa maa yɛli ni paɣa paɣa tabiri doo bi wuhiri ni doo maa chɛli paɣa bo m-pahi o zuɣu. Paɣa yi tabiri doo, di bi wuhiri ni paɣa maa di doo maa di bo paɣa pahi paɣa maa zuɣu. Ni lamda Gazawam chief ni yɛri mi ni paɣa yi tabiri doo ka yɛla maa chani kaliŋ kaliŋ chani binyɛla ka doo maa gba yɛla ti ti lɛbigibu zaŋ ti o ni doo maa mali soli ni o buhi paɣa. Lala ka chief yɛri ti ŋɔ. A nya binshɛɣu a bɔhila bɔhi shɛli ka n di bɔri ni chief ansili wee shɛli ka o bo ansili li la. Kaman ni bɔ zuɣu ka doo paɣa maa ku sɔŋd o, ka di ti kul lɛbigiri dabiɛla ka ŋun pun chaŋ ti kpuɣiri paɣa. Ti pa shɛb shim ni nya shɛli m-bala maa. Ti paɣiba. Dini m-be ti hankali ni. Dini m-be ti hankali ni. Okay. Chɛ ti nya daliri nima. Daliri maa nyɛmi ŋun ni ku zaŋ laɣiri ti doo maa ni o deei niŋ, deei sɔŋ maa ka di pa shɛli ka a gba bukaata lɛbigi ka ti sɔŋ dundɔŋ maa ni maa. Pumpɔŋ ŋun pa kul lihimi kaman doo maa ŋuni n-su n-su n-tabili o ni zaŋ binshɛɣu ti o ni o niŋdi maa. So hal di yi zaŋla 10 years, yuun 10, ka doo maa ti bɔri paɣa maa paɣa pahiri o zuɣu, ŋun yɛn lihi li mi ka di na kul nyɛ sɔhili la. Ti paɣiba ti ni be shɛm m-bala. Di gaʒa ka a bi tahi ni di pa shɛli di yi pa lala, maybe o ni pili o sɔŋbu maa yɛla maa pili taɣibu ka doo maa mi bi che doo maa bi wuhirili o bi che ka di yirina ka di ŋmani kaman o yɛla maa pa pili taɣibu tiŋgba di pa shɛli paɣa maa ni daa yɔri bihi maa school fees zaa ka dari bɛ uniform nima ka yɛla maa ti pili lɛbigiri ti doo maa maa a yi bi yɛli ma ni di pa shɛli o n gba pa n deegi ŋɔ n gba pa n deegi ŋɔ man ku tooi baŋ ni yɛla maa pili lɛbigibu ti a time shɛli ma ni ti yɛn baŋ ni yɛla maa lɛbigi ti a nyɛla a ni wum ni a chanimi ti puhiri bia zaɣila zuɣu ni. A di yi nyɛla lala ŋuna, lala doo maa o bi So maa sa di gaa ʒɛn na bi lan di sa amaa paɣa maa ŋun na yɛn lihiri ŋun na yɛn lihiri a mi yuun pia la ni o ni daa sɔŋdi a ka di nyɛ shɛm because nothing shows that bee a bi niŋdi binshɛɣu ka di yirina polo din wuhiri kaman biɛhigu saha biɛhigu pa lɛbigiri tira ŋun nyɛbu yim ŋun ti ku yɛn baŋ kaman o biɛhigu pa lɛbigiri tiri n yi daa ŋun gba pam vuhi la ka a chani ti zaŋdi o kpee na ti paai. Di nyɛla do so paɣa ni niŋ hadalichi n-niŋ o ni, ka di nyɛla paɣa maa bi zaŋ o yina nti kuhi o, ka nyamma ti pa kanna, ka nyin doo ŋɔ maa ka a lihi ni ŋun be dundɔŋ maa o bi simsi ni o di, ka zaŋ yi sambani ni ŋuna. A nya din ku kpe a nuu shɛm maa laa ka di yɛn faai ka chɛ a. Pali n-nyɛ dina, ka tim ka paɣa maa yɛn niŋ, amaa di kɔŋ faai la a nuu ni ka chɛ a. Amaa ŋɔ maa zaa nyɛla like we are ka n bi baŋ ni yɛn putili shɛm like ti tɛhirimi, we are assuming. Bi baŋ assuming maa, assumption, wula ka n yɛn yɛli Dagbanli? Assumption, ti tɛhirimi kaman lala n-nyɛ li. Lala n-nyɛ li. Ti zaŋdimi ŋmahindiri. Ti ŋmahindimi, alhamdulillah, ti ŋmahindimi kaman doo maa ni nya maa. Nyama, we women, ti niŋ dangerous pam. Niŋ ma gaafara. Ba paɣa n-nyɛ ma. Naawuni zuɣu ti paɣiba hal doo maa ni tooi nya ka di nyɛla o ni daa ti o 1000 maa ti kpuɣi li ni 1000 kaman Maimuna zaŋ ti doo ni o deei sɔŋ o maŋa. Di pa shɛli doo maa ni deei sɔŋ o maŋ maa o ku kali thousand thousand nima n-gari pia zaŋ ti ma, deema chaŋ ti da namda, deema chaŋ ti da ŋ-ŋɔ ka di pala o yɛn yɛlimi mi kaman ni daa deei laɣichila a sani la din ka yɔri a maa ŋɔ amaa di zaa yoli chɛ o ti nya paɣa bɔra. Di yɛn ŋmanila o ni zaŋ laɣiri maa ti o pɔŋ a nu gba. Ŋun na ʒini di bi ti yɛn ni o bia. Lala ka ti paɣiba be. We need to face the fact. Yɛlimaŋli maa yi beni di tu ni di yɛli ni ka n yɛn di nyɛla do so ŋun bi niŋ. Lala ka Naawuni kuli yɛn fa buni ma o sani ka biɛɣu ni chiyaama ka o kana ka o darigi o tibili pahi. Amaa ti paɣiba ti azuumirimi. Ti dama m bɔri niŋ advice la paɣaba ban la nyɛ m paɣa nyɛ ŋun nuu mala Naawuni zuɣu zuɣu suŋ la a nyɛ nyin lala paɣa maa nyɛ m paɣa ka a nuu ni tooi mali bɛla Naawuni zuɣu ka a be doo yili nyin kali maa mini pahi Naawuni daba ni Naawuni ni yu shɛba ni because di nyɛla binshɛɣu ka Naawuni bɔri ni a zaŋ nyɛ a daalijanna. Dini n-nyɛ lala buni maa, zaŋ lihi doo maa ni o niriba ni a bihi ni ban kɔɣa ka nya Naawuni ni yɛn niŋ a bihi shɛm. A bia bi yɛn ʒini dahin shɛli nti di wahala, amaa ti labiri li mi. Ŋun ni kuli mali maa, o ni ti doo maa ka doo maa mali niŋdi o binyɛra maa, hal doo maa yi ti yɛn zaŋ laɣiri ti o tuzopaɣa. Ŋun siiliri ka ba di tu ni doo maa yɛl o ka naan tooi ti zo paɣa laɣiri. Hali o ma dɔɣiri gba. Eeh n ma n karimina ka chani maa. O ma dɔɣiri gba di tu ni o yɛl o. O mali o shawara. So ka nya ar nyama a yi mali Naawuni zi kalimi a maŋ pahi Naawuni ni yu shɛba o dab gahinda puuni ka di lihi n ʒɛm a yidana. Di tooi ka o ti yɛn niŋ bini ka a lan zaŋ yina nti kuhi o gili ma ni n-sɔŋ o pumpɔŋ ŋuna o nyɛla paɣa mali lan pa so n doo maa bi lan nyɛ Naawuni zuɣu a ni niŋdi shɛli dini n-nyɛ ti problem Aunty Kausara so di pala kamani ti dabba maa bɛ bi niŋdi mi o bɛ niŋda ti nini m-bi taɣira. Ba Gazia n na ku labiri a yɛltɔɣa a bi tahi ni dab shɛba gba mi ku beni a nya o ni na ku ka ka paɣa maa ku tabiri o ka dundɔŋ maa chani maa o yi ti nya o bi bɔri gba ni o saɣi ni yɛla maa lɛbigi ti o. Ba di ka yɛli maa. A yi nyami ka di pa ŋmanila kaman o gbaala paɣa maa juɣu. Ni paɣa maa na ku kɔrim o daariziki na ka o mini o mali maandi dundɔŋ ni yɛra ka o yiri sambani ni ti pa dari fried rice nim sɔɣiri ŋubira n-dari tiri paɣasara ka bɛ lodgiri hotels ni guest house nima. M ma lala maa shee di ŋmani. Din ka n yɛli la lala niri maa alikauli sɔɣi laa nyɛ lala doo bɛ yi kaandi dabba bɛ bi kaandi lala doo pahiri dabba ni. A paɣa yi sɔŋ a ka a ti nya. Hal paɣa maa yi mali hal biɛɣu ka wula, ka a yi bo paɣa na, nyin teemi ni paɣa maa ŋuni n-chɛ a za shɛli maa, ka paɣa maa yɛn teeg a. Amaa a yi bi niŋ li biɛɣu ni chiyaama, a nyɛla ŋun ni yo di zuɣu. Ka n kana ti lan zani ni ka yɛli ya, Sagbana, n wumya, n wumya, n wumya, like a di yɛli yɛtɔɣ shɛli ni ti be ti fɔndi ni ka wumdi yɛtɔɣ shɛŋa ka nyara. Ti ka dundɔŋ duu maa puuni, a wumdila paɣa maa ni zaŋ shɛli yina maa. O ni yɛli a shɛli la, din ka a wum. A mi tom bi mi whether o ni yɛli a shɛli maa yɛlimaŋli. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. So ni ka m bɔri ni n yɛl a ka a ba ya ti paɣiba, ti ku ti la yɛtɔɣa. Yɛtɔɣa din nyɛ ŋ-ŋɔ, o yɛn mali li mi ka polish li. A nya ti yi kuli ʒiya ka a nya paɣiba, a lihiri Facebook mini a mi nya paɣa ninkurigu Ka ku niŋ makeup ʒi o ka o lebi paɣasaribila. Ka niŋ hair nim pili o ni Lala ka ti maandi yɛltɔɣa. Lala ka ti maandi ti yɛltɔɣa. Yɛltɔɣa maa kuli beni ka o yɛn polish li mi o ni yɛn mali li shɛm maa. Naawuni zuɣu ŋɔ kam yɛn So n daa nya lala video like lala video Facebook ka ni ka ni naan ku namla paɣa bɛ ni ban binshɛɣu kam ni ʒiri. Ka di naan lan mali binshɛɣu ka m bɔri ni ti lahi understand binshɛɣu. A nyaya paɣa. Ti nini na ʒini taɣi binshɛɣu, di mi kuli nyɛla fact, hali Naawuni ni ti ti binyɛr shɛŋa, ti nini bi taɣi li. O ti tila zabiri ka ti pahiri zabiri. Aya, nyin ka di ka o ti ti, ka ti tɛhiri ni binshɛɣu kam Naawuni ni ti ti. The permanent one. Ka o ti a ni a biɛhi m-bɔŋɔ ka a chaŋ ti pɔmpi li. Ka o ti a shɛb so ti nini na ʒini taɣi bini, ka a nini yi na ʒini taɣi Naawuni ŋun ni nam binshɛɣu zaŋ Naawuni ni ti a binshɛɣu ka a nini bi taɣi li, a yi daa ni yɛn ti a binshɛɣu ka a nini taɣi. That is our nature. Naawuni ni nam ti shɛli m-bala. Ka di tu ni ti dabba maa bɛ nya suɣilo. A gba a yabo ka gbubi ti domin Naawuni ni ku nam ti shɛm m-bala. Amaa ka n labina ti yɛla ti dim suɣilo, nyin ŋun paɣa Naawuni ni ti a ka a nuu ni gbubi biɛla Naawuni zuɣu, di zaŋm n-chaŋ ti bo a buɣim. Kpaŋ maa maa ka a zaŋ bo alijanda because di nyɛla binshɛɣu bimbini n-nyɛ ŋɔ ka a ku yɛn niŋ. N di yɛlila yɛltɔɣa shɛli kaman di pala ti dabba maa sɔŋsim maa dii nyɛla laɣiri o a bo ʒɛri ka dina a nya sɔŋsim shɛli din ku nyɛ di jɛnda a mini a yidan yɛltɔɣa ka o niŋ a wula ka o na ʒini ka o wum a mini o yɛltɔɣa. Chief, ni kana ti lahi zaŋ ŋolo ŋɔ sɔŋ a. A yi kana ti lihi zaŋ chaŋ paɣa sɔŋmi o yidana bee o doo polo maa, di tooi a kpahimbu puuni bee di niŋ ka a nya doo ŋɔ, daliri din nim tooi che ka dab shɛli tɛha ni kamani o yi ti o paɣa soli ka o mali nuu timbu bɛ yɛltɔɣa puuni di nyɛla vi ti o. Kamani yɛltɔɣa wula ka a yɛli ŋɔ? Kamani bɛ dundɔŋ malibu polo bee kula bɛ biɛhigu puuni. So o mini o yidana maa kɔŋko sunsuuni. Ehe, ni bɔri shɛm maa kaman Aaron kula maybe bɛ marriage life, bɛ marital life ni lala ways maa. Bɔ lee chɛ ka dab shɛb feeliri kaman o yi chɛ ka o paɣa sɔŋd o lala side maa hali di bɔra dab shɛb kuli beni ka hali di bɔra di miim o ka wula ka paɣa maa tooi daɣiri o pala ŋun yɛn deei li. O feelirimi kaman vi n-nyɛ li. Dalili din lee chɛ ka bɛ tɛhiri lala. Sometimes din tooi pa vihigu kaman paɣa maa biɛhigu ka o lihira ka zaɣisi ni o ku deei. Ka di mali kamani kotomsi hali a ni tooi mali paɣa ka paɣa maa tooi. Kaman ka di kuli nyɛla kaman o tooi ku zaŋ o liɣiri n-da ʒiɛri na ti duɣi n-taai o, ka a ti yɛn di ʒiɛri maa, a ti yɛn di bindirigu maa ti naai ka o yɛra di yɛtɔɣa, ka o ni tooi zaŋ o ni ku zaŋ shɛli da maa n-zaŋ li ti a. So a ti nya ka doo beni ka o paɣa ka o paɣa zaŋ lala bini ti o ka o zaɣisi maa, ka binshɛɣu o mila paɣa maa. O mila paɣa maa. Mo, ah, wula ka a mini nira yɛn be duu ka a bi yɛn mi o n-nyɛ ninvuɣ so? So o mi o maa, so o zaŋ ti o, o je dahin shɛli yɛtɔɣa zuɣu a ni nyam ka o ni o gbubi o bini. O gbubi o bini ka ŋun doo maa mali jilima. Dab shɛba paɣaya gba ka o yi sambani ni ti pa n-gari o diriba. Yes, eh, ka di n-ŋɔya. Sa duu maa ni nyɛla duu maa duu maa lan dihiri o la vi. Ahiya ŋun yɛn tooi maa dihiri o la vi. Amaa o yi samban ni ti di samban ni lan maa ŋun ni tooi liri o daashili gari o mini ŋun be duu maa. You see, to chɛ ka n zaŋ example shɛli sɔŋ a. Paɣa yi shiri beni ka tooi ʒini o sani yili o taba ni o dim n-nyɛ o yidana maa. To n so yɛn zaŋ to a dim ni nyuŋɔ bo ka a na bori o yiŋa. Doo yi niŋ hamdi ka a kuli ka ti pa leei di doo maa yiŋa doo a yihirila o doo maa yiŋa n kuli a yiŋa. Din ta di ti paala di tu ni a ti gaje ne ni paɣaba Naawuni ku na tila. Ka na a Naawuni ni namya shɛm maa nyamiya Naawuni yɛli tim kaman m bo a n niŋ a amiliya. So ni niŋ a amiliya di ʒila yaa dibayi. A ni ku kpɛna maa, m maŋa mi benimi hali ka a ti naan paagi n duu maa na. So di malila bukaata ni a kpahimmi, a ku kpahim ma n-ku baŋ ni nyɛ ninvuɣ so, ka ku mi zaɣila ŋɔ ku je ŋ-ŋɔ, a nya ya, ka a ku zo n-yi di puuni, ka mi zaɣila ŋɔ a bɔri ŋɔ ka a kpaŋsi li. To a yɛn nyami ka biɛhigu maa chana. Di zuɣu a ti pa baŋ ni n yi dan je ŋ-ŋɔ ka pa niŋ li, to wuhi ma a ni bɔri binshɛɣu di puuni. Di saha ehe to a shɛda nyaaŋa bɔ n-lee yɛn kana? So di malila bukaata ni ti li ti tab daashili. Paɣa mini doo tum ni ti li ti tab daashili. N yi kpahim ma ka a nyɛ m paɣa ka di nyɛla saha shɛli kam a yi niŋ binshɛɣu ka ti ma nyaaŋa a ti tuuri ma mi. Man mi mi ni paɣa kam ŋun niŋ aliheri ti o yidana ka tooi buhi o yidana maa ninni, to m mali shili di dola sambani ni ka ŋun naan ti bɔhira maa. O mini o taba ni ʒiya, o ni tooi yɛli, Amaa m ba maa ŋɔ, bɛ kul chɛla dundɔŋ maa yɛli ma. Ti wum li pam. Yes. Mani n-kul su binshɛɣukam. Ti wum li pam. Ka m yɛri paɣiba ni bɛ kpaŋ bɛ maŋa. A ni ti yɛli lala maa, a paɣ kpee ŋɔ haŋkali ziligim ŋun zaaha mimiya. Doo maa ŋuna nyin pooi doo maa ŋun poomi do duu ka nyin niŋdi binshɛɣukam maa, which is not good. Din bi tum m-bala. Amaa di malila bukaata. Di yi kul nyɛla nyin niŋda, Oi a ma dee bihi maa shikuru shikuru yɛtɔɣa ku kana o Naawuni ni kuli o daba vi biha oi ka bɛ baaba yina ti niŋ noo daa nyin niŋli Naawuni zo. Hali ti ku mali shɛba ka bɛ deetira boyfriend girlfriend relationship ni nyɛla ŋɔ ka o ko yɛn zaŋla o maŋmaŋ daariziki n da bin viɛlli bin suŋ ti o maŋa ka chaŋ ti ʒini o tam n yɛli ni o boyfriend zaɣili n dali. That's so ka di mali o yuli. To lala n nyɛli. Ka di chɛ gba ka o zonima maa yi nya o boyfriend bee n tibigiri o bee n tiri o mi respect. Respect. Tom a nya yɛtɔɣa shɛli m beni. Ninsala doo yi mali paɣa ka doo maa ti be luɣ shɛli polo ka paɣa maa yi kpɛrila ni beni ka lihira, nyin chɛ ka dabiɛm mala. Wala dabiɛm? Dabiɛm maa n-nyɛmi a o ʒinila bɛ sani yɛli n-tu a wuhi ba. Ka a ti kana ka ku. O ni tooi lihiri a gba ka di di pa shɛli din bari bɔŋ ni bi paɣa naan gbubi bi zuɣu ni binyɛra shɛli. Ma bia bi yɛli nyin ku tooi baŋ. Amaa man lee mimi ni ba lala turi maa di galisi biɛhigu ni pam gari din pa turi. Because paɣa maa ʒini bi sani ni tooi yɛli yɛtɔɣa shɛli ka di nyɛla man mimi a ni viigi a yi daŋ gbuni nyin maŋmaŋ mi ni nyin maŋmaŋ gbuni ka a viiri maa. Kaman ti ni ku ʒiya ŋɔ, Naawuni zuɣu hali ti dabba puuni di ku zooya pam Naawuni zuɣu ka so ku ye binyɛri suŋ yina ka tooi ku ʒini o tab sani ti ka so nyɛli ka na a liiga ŋɔ viɛli hali ka o yaa de ma n wife n ku de n kuli yi n ti nyɛli ka dali mali mana you see lala maa di zooya pam ka a yɛ lala ka a kpɛ so na ni Naawuni zuɣu ni Naawuni chɛ ka o nyɛ paɣa kamani o paɣa maa kpee a nyɛya amaa ka a dabi mali a yidana ka o ti yɛliya man daa ku chaŋ ti nyɛ bini o dali mali o na ka o ti yɛli gom maa ŋ-ŋɔ di bi yaɣi paɣa yɛn ka o ku mali chani maa di nyaaya dini din lee nyɛ nyin di ku a niŋmi a wumma di tumi ni ti paɣaba ee bee yi paɣaba ni ti dabba ŋɔ ka n niŋ a mi li Naawuni zuɣu ka ti niŋdi binshɛɣukam Naawuni zuɣu ka bi niŋ li ni biɛɣu ni chiyaama zuɣu. Okay, Chief, n lahi yɛn bahimi ka a bi tahi ni. Yi dab shɛba n-yɛn be paɣ shɛba ban sɔŋdi ya biɛri yoli, ka di chɛ ka bɛ gba ku tooi sɔɣi lala yɛtɔɣanim maa, ka biɛri mali ba hal ka bɛ ti yɛri. Biɛri yoli din sani, a ni ku yɛn yɛli ma ni biɛri yoli, man ku sɔŋdi ka o ti chani ti bo paɣa na, o ni ku yɛn yɛli shɛli zaa m-bala. Do so beni ka paɣa ŋɔ ku tabiri sɔŋdi ka dundɔŋ maa chani viɛnyɛla, ka paɣa maa ŋun yi ti ku niŋ mistake biɛla bee dahin shɛli di di ti bi yɛla maa yi ti bi chani viɛnyɛla ti paɣa maa gba, doo maa bi yɛn bɔri ni o understand. Di ŋmanila paɣa o yɛn kpuɣi li mi shee tiŋ. Yes, ti nyaari biɛhigu ni. No. Gaʒiɛbiana ʒinyɛli ka paɣa sɔŋdi doo. Ka dahin shɛli di ti bi neei paɣa maa gba, ka doo maa ku zaya ni shee o zaŋ na, ka o yɛli zuŋɔ di bi neei n gba neei, ka doo maa bili o shee tiŋ. No. Ka a bi tani ni lala yɛltɔɣanim maa. La dabba maa ka doo n-nyɛ o. No, Bɛ lala kaani dabba maa, bɛ kaani o ka n yɛli, dabba. him, eh, Gaʒiya cheche ka n yɛli, kaman n ku yɛli yɛtɔɣa shɛli maa. Ti dabba ti kpaŋ ti maŋ ni yɛtɔɣa shɛŋa hoo, man yɛrilimi saha shɛli kam. Doo yi ku yɛn ni a ku chɔɣin ya ka wula, hmm? Yɛla dibata be dundɔŋ ni bee yɛla dibayi. Yi paɣaba, yi mali, yi, yi kpaŋ yi, yi shɛba kpaŋ yi maŋ pam, ka doo bi tooi nyɛri tiri o, eh, ka o ka problem, amaa o lee nyɛri tiri o bihi ka o mali di suhupiɛlli. Yi shɛba kpaŋ yi maŋa. A gbaaya. Amaa di yi ti pa paagi ka nyin paɣa, eh, I mean ka nyin doo, ka a yɛn gbubi paɣa, ka ku yɛn a chɛ dundɔŋ maa jɛli paɣa maa. Di mali muɣisigu n yɛrilimi saha shɛli doo kam yi ku bɔri ni o ku kpaŋ o maŋ binshɛɣukam ka bi bɔri ni di chɛ ka mɔni a mini paɣa maa ni bihi maa bee a ni gbubi dundɔn shɛli maa ka dibu din ŋuna ka a bi diɛm li. To Chief Bani, do so ŋun mi beni gba o o nyɛ ŋuni bi paɣa ŋuni bi baɣi paɣa maa mɔni ka paɣa maa la niŋ o daalaala n-ti niŋ mɔni maa di pa shɛli o yusirila ice fish n duɣira zaŋ o yidaani o daa maa bi ne o nini ka o bi tooi nyaŋ laɣiri da ice fish ka da yura yura na to yi kuna ka doo maa tim ʒiri maa ni ka baŋ ni ka maybe ka tim ʒiri maa ni ka bi tu zahim chɛba o di yɛn nyɛla shit paɣa maa explain ka di pa shɛli gba ka di ti lan dila bubi so a bi kana irin lala biɛrim nim maa n chɛ ka paɣa shɛba gba Kaman a yi niŋ ŋmaŋ ŋɔ ka biɛri ŋɔ ma ya, maa sani gba yɛn kurigila a yaa niŋ Man ni mi shɛm yaa, man ni mi shɛm, kaman doo yi ti be lala, Naawuni ni mi doo, eh, amaa ti biɛhigu puuni ni o ni gbubi shɛm, paɣa n-nyɛ o. O leela paɣa, di tu ni doo maa, paɣa maa zani doo maa zaani, ka ŋun doo maa lee zani paɣa maa zaani. A nya ya? Ka paɣa maa yi lee ka di nyɛ o zɔrila Naawuni, eh, o be n-lihi ni o ni nyɛ paɣa bee o zaŋ o maŋ leei paɣa maa, o yɛn yihir o la fini. It's only that nyin doo maa baŋ maa yɛn niŋ shɛm, a ni bɔri binshɛɣu shɛli ka a chɛ ka din yirina ka paɣa maa niŋ li tira, di ka taali. A nya ya? Amaa di yi ti pa ʒiya ni paɣa niŋ na ti ti a ka di nyɛla o niŋmi na ti ti a ka di bi lahi tom paai nyin ni di bɔri shɛm ka a ʒiya ti a bo tahigu ka a tahiri ma. Bo O bi niŋ paagi. O bi niŋ paagi. Di tahigu maa ya ka o ka di yina. Nyin din nyɛmi a di pun bi tooi bee ka laa ka o mi gba zo Naawuni gba niŋ li na o yaa tatariga nyin dirimi ka fo a nula. Ka laa mi ka o di pun niŋda. Ka laa mi ka o di pun niŋda. To zuŋɔ maa di bi viɛlimi. To di di to di ku nyɛla din niŋda. Bo n-lee chɛ ka nyin bi nyari tiri o ka o niŋ? So ŋun mi yɛli gba ni o zo yoya ka o ku chaŋ ka bɛ ti ti o hankali biɛɣu ni o bo o maa, o di lan kuri o maŋ tiri o yidana. Yes, ti, I don't know whether a na sani bɔri No, shɛm. eh, di bi tu ni paɣa ŋun yi chaŋ la ka ti deei la hankali, di bi niŋ o di take la decisions maa. Yɛ mi yɛ do so mi n-taai hali gba tiya kadama. Ni kama o chaŋ la o yi zonim sani ka bi tiya. No, no, lala maa, doo maa ŋun, lala nyaŋ ma ŋun yi kani ka a pahi suɣili ʒiya ka a paɣa niŋ a, nyin pahila suɣili, nyin ku di ma. Nyin di ʒiya ni, nyin di ʒiya gba m-piiri, a ni tooi pii shɛli, paɣa ni tooi pii, doo ni tooi ku pii, o yɛlimaŋli ni di bɔri ni a niŋ la ŋɔ. To o yi niŋ li ka ti lahi, ka ti bi lahi niŋ li bee ka di ti kani ka o bi niŋ, a pahirila suɣiro ka mi ni dindali maa di kanimi ka lee baŋ a yɛn zaŋ zali. Amaa o bi nya ni zuɣu bi wuhiri ni a filim o n-ti lahi yaɣi o filiŋ zuɣu kaman Gaazia ni di yɛli maa, ti niŋ ti o. Di tu ni ti yi paɣaba mini ti dabba ka ti niŋdi binshɛɣu shɛŋa ka di nyɛla ti ni niŋdi maa ti niŋ li mi ni ti ti bo biɛɣu ni chiyaama ka di nyɛla a. Ka nyɛ like mutual relationship kaman yi zaa suhuyurilim bɔrili. Suhuyurilim bɔrili ka ti niŋdi maa kaman doo ni bi yɛli ti mi yaa maa fanim yɛlli a ku yihi liɣiri n zaŋ ti a bia Naawuni sara ka a mali maa. Sara ka a mali maa. Di see ti noo n-nyɛli a yi yihi liɣiri n-zaŋ ti a paɣa. Sara ka a mali maa. Lala mi noo n-nyɛli paɣa maa gba yi ti nyɛnda ka ni tooi sɔŋ nyindua, sara ka o gba mali maa. Amaa ti puuni di nyɛla a sɔŋ ma mi ni sara ka n gbaani a m paɣa ŋɔ ni niŋ ma shɛm ŋɔ yi nyɛli di tu ni n niŋ o din gari li. Ka a niŋ o pa taali nyɛ sara ka nyin lan mali maa yaa. So lala binyɛrisi maa di nyɛla din be ti zaaha binzahindi puuni ka bi zahindi li. Di yɛn chɛ ka biɛɣuni ka ti zaaha sa yina ka ʒiya ka ti ka ʒiya ka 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 ti nimbihi nyaɣisira. Amaa a ʒiya ka a zuɣu ba tiŋa mari bi viɛla. Okay. Gaazɛ ti labina sani. A di ni yɛri ni sɔŋsim maa zaa ku nyɛla ashilirigu. Wula ashilirigu and wula ka di yɛn niŋ? To a ti kabisara n na ku yɛn kpɛla a ni ku bɔhiri Chief yɛltɔɣa shɛŋa. Di ŋmanila bɛ kaandi niɣiri ka a kaandi zuya. Do so ŋun ti be laa maa, di bi tu ni daadam ʒiya diri ŋun ni o chimdi o zanaara bimbo, bɛ malila Dagbaŋ bɛ malila binshɛɣu bɛ ni n-di ka niŋdi shɛm. Because nyin doo yi shiri ku ka ka paɣa sɔŋda ka a ti lahi kuna yɛli ni o ni duɣi ʒiri shɛli maa di bi nyaɣisa. Bɔɣa. Bɛ a timya ka bɛ tuui zaɣim kpe ba. Nimdi ka di zuɣu ka a kpaai bindirigu maa chɛ o ka tooi bui o pahi. Ka bɛ bahi bahi mɔni. Zaŋ ti duma ka bɛ bahi mɔni. So a nya lala doo bia yɛri dabba yɛtɔɣa di bi tu ni bɛ yɛl o yɛtɔɣa hali paɣa so lala doo ka paɣa nyɛ o gba because o yi di nyɛ paɣa a ni bi bahiri a paɣa mɔni la o bi yɛli shɛli but dini maa di gahimmi di bi galisi system maa ni kaman a nya do so ŋun ku chɔhimmi o maŋa chɔɣinsi mini chɔɣinsi. Eeh a bi niŋdi binshɛɣu a ni nyɛ lala doo mi o bi mekiri effort ni o yihi ti bɔra ti ti paɣa maa because ŋun ni pun deeri diri maa ŋun niŋla comfortable ni ba gbaaya bo. Ŋun na kuli nyɛmi ka di pa shɛli ka o tomi mali shili ni o yi ka kana ti zani wei Samanta bili baa ni a ka kɔbisi nu bee kɔbisi ni bee ni ti ma na ka n zaŋ yi. O zaŋ yi maa mi o ni chani tom chani shɛli gaazɛ ni o wali baŋ ni. So such a person maa ŋun lala doo ŋɔ maa bia yɛri dabba yɛltɔɣa hali n ku zaŋ o pahi daloo puuni gba daloo gba tom so ŋuna n bi mi ni yɛn classify lala dabba puuni so ti yi yɛri dabba yɛltɔɣa ban niŋ ŋɔ a chami ka ti zaŋ ba sɔŋ ban ka dabba nyɛla ban la bi ti yɛli bi yɛltɔɣa so ka n kana lala dabba maa mi bɛ dii bi galisi kaman a yɛn pu do so ŋun bi bahiri mɔni ka o paɣa bahiri mɔni ka o ti tooi buri o n-kara di bi nyaɣisa n-tɛha ti yɛn zaŋ bɛ dabba tali ti ti n-piila do gaŋ kɔŋko bee dabba ayi ŋun ku tɔɣim o maŋ ka be lala halli puuni. Amaa majority maa nyamiya paɣa maa ni ku niŋdi maa n ku kpuɣi li m-mani because paɣa n-nyɛ ma ni ku niŋdi maa n fiili mi kaman di tiri doo maa tima jilima. Lala ka man lihiri li. Man mi ŋuna mani m-bahiri mɔni o yira mani n-tiri o tɛnsiri ka o su o pakɛti ni yi. O yi labina binshɛɣu o bi zaŋdi na ka niŋda. Mani mi ŋuna mani n-niŋda. Binshɛɣu kam zaa mani n-niŋda. So therefore n fiilimi kaman doo maa ŋun kuli lan ka right ni o niŋ binshɛɣu. Hali maa yi tum birigi ŋun di yɛli ma ni niŋ shɛm maa di niŋ gala. Man malila right don mani niŋdi maa. Di tu ni ti yihi lala perception maa. A mi mali bini tiri nira m-maa ka doo kɔŋko gba. Nyin daadam yi tiri ninsali bini, a tiri o la Naawuni zuɣu ka o yo a labisi zuɣu. To tinim paɣaba mi ŋun ni tiri maa ŋun bɔrila samli maa yom nyɛla ka doo maa bi lan bo paɣa pahi o zuɣu. O di kpuɣi girlfriend pahi o zuɣu. O di yi sambani ni ti yuugi which is wrong. To di pam larigirila amiliyanima. Hali m maa gba o bi sɔŋdi doo maa gba oo but doo maa ni di simsi ni o niŋdi binyɛr shɛŋa tiri o ka doo maa bi niŋdi tiri o ka ŋun paɣa ŋɔ nyɛ di niŋdi maa. O lihirimi ka doo maa ku ka right ni o yi gba ka tent n-lu o. Even though man yɛri ni tam kam doo bi tu na a be sambani ni hali ka 12 ti ŋme. Naawuni zuɣu di doo bi tu ni o be sambani ni ka 12 ti ŋme because 12 yi ku ŋme dabisi din bala maa m-bala maa di wuhiya ni a bi gbe a yiŋa. M bi karim but ti ku kana English puuni 12 yi ku ŋme dabs di taɣirimi ya di taɣirimi so di wuhiya ni nyin doo a shiri mali paɣa ni bihi ka bi gbe yiŋa because a yi kana a minute past 12 a bi gbe yiŋa because bɛ ka hali ka a kuna maa a bi gbe yiŋa di be pam ka a kana ti bɔhi ni n yɛliya ni ashiliribu dini n-nyɛ dini ashili maa n di pun yɛli li mi. Di ni nyɛ hali doo maa yi kuli nyɛla ŋun bahiri mɔri ka niŋdi binshɛɣu kam zaa, di bi tu ni a mini o yɛtɔɣa bilifu shɛli din be a mini. Nyama, n yɛn yɛlila yɛtɔɣa shɛli lala nir maa yi wumdi ma, o ni baŋ ni o fiila ka n dirigu. Di larigila amiliya maa. Ka di nyɛla ŋun ku yɛli li mi ti o zo. Hali o yɛliya ni ŋun ni yɛli li shɛm gba ka lala ka doo maa wum li. N tiɛha doo maa mini o paɣa maa bɛ dooshee doo maa tooi yɛri paɣa maa o suhu ni gbaagi o shɛm. M bi baŋ, di bi tu ni n kahigi yɛltɔɣa. O tooi yɛri paɣa maa n suhu gbaagi a pam. N tiɛha ka o mini paɣa maa yi mali problem ka paɣa ŋɔ yɛli o zo kaman n ma ai man yidana maa ku tooi chɛ ma. O fiili ma pam, di so ma ni yi o yɛla ni. Lala o ni yɛli ma shɛm m-bɔŋɔ. Naanzu ka doo maa ti wum li sambani ni. O mini paɣa ŋɔ mi nyɛla gaaba ka paɣa ŋɔ na labina o yiŋa ka doo ŋɔ wum lala yɛltɔɣa ka di nyɛla doo maa niriba n-wum li gba ka yɛli doo maa ni yɛmo yɛltɔɣa ka n yɛra ŋɔ. Ka di timla sandaninima ni bɛ chaŋ ti tim sandani niŋ doo ŋɔ ka doo ŋɔ ti zaŋ yɛltɔɣa maa ni di zuɣu di zab o mi so o yɛn che o mi. Ka o baŋ ni o tooi che o. Ashili ka o zaŋ lala bini maa di zuɣu ka ti Duuma la Naawuni yi lala bini di nyɛla ashili n-nyɛli doo mini o paɣa yi laɣimbu shee ashili bini n-nyɛli di bi tu gba ni nyin paɣa yina ti yɛli n nya man ni yi daa niŋ din be shɛm ka be ŋ-ŋɔ din niŋ maa nyɛla binyɛ shɛŋa din be pam. Yi ni yɛli yɛltɔɣa shɛli kaman doo afari yɛli paɣa o ni tooi yɛ liiga ka o yi dan yɛli ni doo bi bo o ka o paɣa n-dali ti o. Ti mali dab shɛŋa nyɛma ya ŋɔ yɛltɔɣa m-bala paɣa n-yɛn niŋ amiliya ka maandi o duu. Doo ŋɔ mini o agreem kaman o na be o ni be du shɛli ni maa bɛ niŋ amiliya maa chaŋ tooni o ni taɣi o duu ka paɣa ŋɔ ŋun maŋmaŋ mali o laɣiri m-maandi duu maa because o dahalali bini n-nyɛli o maandimi ka lee yɛli o yidana ŋɔ ŋun yɛn niŋ o amiliya ŋɔ maa o yɛlimaŋli ni maandili maa hali n dahalali bia maa n bi chɛ o baŋ ni m maŋmaŋ niŋdili n chɛmi n yɛlila bia maa ya nyina niŋdili n zɔnim maa zaa bi so bi mi bi zaa mimi ni nyini niŋdili ka o chaŋ ti yɛli doo maa yiɣisi chaŋ ti yɛli abuya amiliya wala ŋɔ maa niŋdi o wumma lala dabba so lala doo bi kaandi o doo doo maa o pa doo ka paɣa ŋɔ liri tila ashili ŋɔ ashili ŋɔ ka ŋun yiɣisi ŋun bi chaŋ shɛli ŋɔ abuya amiliya sani ka o chaŋ because a paɣa maa ni yɛla ni o zɔnim zaa nyimi ni nyini maani duu maa definitely abuya amiliya ŋɔ nyɛ ŋuni nyɛ tuuni ka o ku yiɣisi kpuɣi o moto chaŋ abuya amiliya yiŋa o buhi o mi shi yaha la n ti yɛli o paɣa maa maŋ ni maani duu maa shɛm a nyɛla to lala doo bia kaani dabba he is out of men ka doo n nyɛ o ŋun ku kani di bi tu ni bi ti bɔ hali bi bi tu ni bi ti o paɣa yuli gba o lahi bira kɔhimi lu. Na kpahima biɛri maa nyɛla na ŋuma ka cause di ŋmanila taha maa nyaŋ So a understand ya ashili maa yɛltɔɣa m-bala o di chɛ a mini a yidana especially yi dooshee. Gaje n kom na hold on dooshee maa shee n ta di kɔŋko ku nyɛla kaman broad topic shɛli ti ni yɛn yi n-ti vooi kom ka labina ti n yooi lala chibita ŋɔ maa ti yɛn yimi ti niŋ kɔhimma biɛla ka vooi kom di chaŋ ka tiŋa mali mali yurina nyɛla din yɛn labina Sagani TV zuɣu ka mɔna Sasa TV. Hamida. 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 Man bɔla man ku zala dundɔŋ ŋɔ ni ka bɔla a na ti paana wula bee muɣisi. Nzo, ku yuli mi ni ʒiya shɛm paɣaba puuni boli puuma nyaaŋa maa m bi lan yɛra m mi mini n yi dan yi do goro zuɣu m mini o zaa nyɛla paɣaba o bi yɛn gbeei gbeei ti ŋmaligi lihi ma di mi ku tooi mali shaawa. Hamida! Oi! Ka wula yɛltɔɣa m-bala ka a ku tooi mali shaawa? Wula? Nzo, n yɛltɔɣa la ka n na ku fabila maa. M mini n doo yɛltɔɣa maa, n yɛrila ti doo shee. Oi! Hamida, yini m-be zimsim. Kompili kaman di zaŋ na maa. Eh? Jai kula n-ne yuŋ, asiba, n yɛn niŋ wuntaŋ ni taɣitaɣi, yuŋ taɣitaɣi. Ka n ni ti mi bɛbɛ, o yi ko yɛn kpaai ma nini ka biligi ma sɔŋ. Ka bɔ lee nyɛ bɛbɛ? Di kuli nyɛla koliba biliŋ ka di yɛla yaɣi. Small but mighty, di yuli bala. O wala n-kpaali nyu ka bi ŋɔ. Oi, n kuuri ka ti yiŋ maa yina ti bɔhi wula ka n fo ka yɛlibu. Ka yaɣa nyɛli. A bɔri beebe ni a da a ni tooi nyɛla Dokuloku Pharmacy, EB Pharmacy, PK Gombila ni luɣuli kam bin kɔhiri tima a ni chaŋ a ni nyɛ beebe da. Di mi ku nyɛla a bɔrila di saali ni a da a ni tooi nyɛla Zuya Herbal Center ka bɛ mini Sagana TV ba daansi ni taba. Baby! Oh, ana bi kanna. N ku ʒi dundɔŋ ni sipiri ʒiya gula, n tuna niŋ yomyom. A kpali ŋmɛrila boxing? Duunsi Naawuni so ka niŋ kam di bi kuri ba hali bahigu bahigu ni di ti yɛn taala fiɛɣu fiɛɣu. Ka wula nyimi zo duunsi maa yɔ? Wula ka n yɛn zo ba? N malila ashili ka di baɣi ma. Ashili maa n-nyɛ dini? Ashili maa n-nyɛ Happy Family Mosquito Repellent. Nyin dee yi wali n-ʒɛli, duungi mi cheera. Ɛɛ, lala repellent maa chɛmi ka ti yuŋ kam kpali n-nyaɣisa. Yaɣa nyɛli la. A ni tooi nyɛli feela duu kam din beni. Happy Family Mosquito Repellent pumpɔŋɔ ti ni baŋdi daashili nyaŋya. Nyama yuŋ yi paai ka a wali n-ʒɛli, kɔha ni mi jira ni lɛla ni binshɛɣu kam zaa bɛ ku tooi mira bɛ ti di yɛri duusi ŋuna. Hali a kuli yɛn chaŋla daa ni nti ʒini a ʒishee ka duusi yɛn naai ma nyin ʒɛm li chɛ ka n yɛra. Hali a malila bia ka yuŋ paai ka a kuli suui o kom ka bɔri ni o gbi viɛnyɛla, ʒim o Happy Family Mosquito Repellent hali pukpari yɛn chaŋ puuni gba ka kuli niŋ li ʒe bini nɛma kam chihiri o hali nɔŋ yi be yoma o n zo m-barigi zaa ha. A ni tooi nyɛli cosmetic shop kam bee pharmacy shop kam, a mi bɔri sayi la dan ti kɔhi baanyɔri nyin kamina Zoe Herbal Center din mini Sagan TV bataansi la bee ka a boli tangali mi shɛŋa din pa a TV zuɣu ŋɔ. Happy Family Mosquito Repellent, Dunsi Soja. Tin niŋ a mali habi n labisi na ʒii ŋɔ ni mali mali yurilim ka a na ku gbubi ŋɔ ti ni labimi ti ku nyɛla ban yɛn chaŋ n ti zaŋ ʒii maa n tuhi. Gajaari landila chief n kɔŋ sɔhimi ka baaja gba n landi ka ti labina asani. Ala ni most important one maa ni dooshee daashiliri. Okay, wula dooshee daashiliri? Dooshee maa ashili nyɛla dini. Do so bɛni n maari pa shɛli o dii ka yaa. Ka di bɔri encouragement nyin paɣa ŋɔ sani ni a sɔŋ o ka o nya yaa maa. Ka nyin din nyɛla nyin yi yina a mini a tab sani. Dini nyɛ fiila ka a yɛra. O Naawuni zuɣu n bihi maa zuɣu kaman na kpalim bɛni maa. Bee n ma niriba yɛli yɛtɔɣa zuɣu ka n kpalim bɛni ŋɔ maa. Dooyili maa o di pala la n mini o dooshee ayi o ku ka yaa. Ti paɣaba mi malila binshɛɣu yɛtɔɣa ku a ku tooi ku yɛli ninvuɣ yino a nya ka a ti yɛri o ka yɛn ni a zo gaŋa n-nyɛ o maa. Ni o di yɛli so. O gba malila o zo gaŋa. O zo simo, yeah. O zo simo ka o gba chaŋ ti yɛli o. Ka o gba mali. Yɛli so. Lala ka di yɛn chana n-ti labina a yidana maa sani. So ti paɣaba ti zo n-ti Duuma la Naawuni. Dini n-nyɛ most important thing di chɛ a mini a yidana. Whether so beni gba ni o yidana yɛn kuma mi. Yuŋ yi paai ka o birigu maa o yɛn kuma mi. A nya di nim maa zaa whether o ka yaa o mali yaa o saa kum yim ni o mibu o wula n-nyɛ li dim suhiro zaŋ niŋ a daadua puuni ka suhiri tiri a yidana maa. Amaa a yi zaŋ na ti yɛli sambani ni ka o yi ti wum li, to di kariya ni nyin paɣa ŋɔ a lan nya yurilim o. Di pa shɛli gba ka a yi zaŋ li yina sambani maa ni, yɛtɔɣa maa ti mali ba a ni daa pun yɛli li ti so la, ŋun bi tahi ni ŋɔ di mali, ŋun na yɛn gbubi li zaŋ kɔŋ maa. A yɛn bo, di mi niŋmi doo maa yi wum li ka bi bɔha, to o yi bɔha gba ka a yɛ o ni o chɛla a taali paŋ a di na sɔŋ. To o yi bi bɔha, di nyɛla taali shɛli Naawuni gba ku tooi chɛ m-paŋ a, dama a zaŋ o daashili yina sambani ni. Dini n-nyɛ key factor. Ka secondly mi lan nyɛla, ti ni yɛri ni a ti paɣiba ti sɔŋdi o ka n maa o daa mali ka di ti fa, ka nyin paɣa maa lihi kaman o ni daa mali, o ni mali ka di fa maa, a yɛn sɔŋdi o mi, zom Naawuni niŋ li fi sabilillah. Di niŋdi li ka zaŋ yina sambani ni o Naawuni zuɣu. N daa maa laɣiri maa pa ku kpiri maa yaa, n be zaɣila ŋun kuli bi kpaŋsiri o maŋa, a kuhi ŋmaari bi tu. So lala binyahari ka di lan mali binyɛ shɛŋa dabba ni lan je binshɛɣu. M ma a mini o yɛtɔɣa ka a chaŋ o so sani. N-ti mali o shaawara. N-ti mali o shaawara. Gaja ti nami nimaani. N kom ni Chief Guu kana ti kpe dooshee maa yɛtɔɣa puuni. Kaman m bi baŋ biɛhigu puuni ti paɣaba maa bee paɣaba shɛba bɛ ni bɔri binshɛɣu shɛli bɛ biɛhigu puuni. Kaman ka hankali n-nyɛ li. Di ku ka hankali puuni. Ka after ni maybe sometimes bɛ yɛligu maa bi yirila shɛli pahi la fiila niŋ nyaɣisim. No. Maybe o zo sa, o zo ma zonim maa shɛba beni yaa ŋun yi yɛri o dini saha shɛli kam ka nyin bi yɛra o ti yɛn di ti yɛn ŋmanila kaman o ti yɛn yɛrimi kaman ma ni ku yɛri maa nyin bi yɛra so in order ka a bi chɛ ka o fiila kaman ŋun nyɛla John n yɛra o yɛltɔɣa saha shɛli kam o ti yɛn o ko yɛn pushiri a mi hali ka a gba ti yɛn Di yɛligu maa ya polo n kuli ya polo ka di ku O yi yɛra to yi ku chɛ ka o yɛri ba so yi bi gari o gba na ti chɛ. Kaman ka hankali n-nyɛ li. Kaman binshɛɣu shɛli din be zimsim ni ka a vɔri li yihiri na polo ni, hankali ku tooi deei li. Di zuɣu sometimes kaman din a yi kuli pu dabba wa di pa dab do so Naawuni ni ti ku niŋ o ka o ka paɣaba puuni, o ka dabba puuni. A mi lihi o biɛhigu puuni, o mi di pa paɣa ka be paɣa paɣibu puuni. Irin di pa lala niriba ni tooi nyɛ yɛltɔɣa. Ehe, to, ti ni zaŋ ba labisi yi puuni. Dama ma ti kpe ti puuni, a ti ku nya ka paɣa ku kpe, doo ku chani gahiri o nuu. A ni ku nya ka doo ku chani gahiri o nuu. N-gba niŋdi paɣiba weesi ŋɔ, kaman ka a lihi ka biɛrim yɛn ti a daŋa, bɔɣa a bɔra. Di saha Naawuni ka a ŋmɛri na, Naawuni nama doo ka a yɛli ni di tu ni a nyɛ paɣa. Ka hankali nyɛli. Eh, kaman ti ka ti lihi binshɛɣu, biɛrim be dunia yaaŋa zuɣu pam. Kaman ka a mini a yi dan doo shee ka yi ʒini niriba, hali di yi nyɛ ninvuɣ yino, soli kani ni a mini o diri fiila. Soli ku kani ni a mini o diri fiila, bo ka di bɔri nimaani? Ka di pa shɛli, maybe di nyɛla a yi malila yɛtɔɣa muɣisirili ka a di pii sɔŋ o ni. Yɛtɔɣa muɣisirili maa yaa chɛ ka n yɛla binshɛɣu, chɛ ka n yɛla a nyɛ paɣa dooshee, doo mini o paɣa dooshee yaa, eh, di yɛli muɣisirili yi niriba ayi maa noo n-yɛn mali li. Di pa shɛli, yi zaa so bi mi ŋun ni tooi faai ya. Ka a ni yɛli so maa, dɔkta n-nyɛ o. Eh, to, bɔhigu m-bala. Ka Dagbamba ni yɛn ni a yi kɔhila doro ka nyɛ ka. No, no, no. Chɛma ashibiti ni. Chɛma ashibiti ni. Hali ti yɛn niŋ binshɛɣu yaa, hali a maŋ a yi dan dooshee ka a tooi nya ka a yi dan maa bi tooi niŋdi a ni bɔri shɛm, yɛlim doo maa yɛtɔɣa n-nyɛ li ka a mini o yɛn gbaai. Kaman ka m pun yɛri li saha shɛli kam, wula ka doo mini paɣa dooshee ya polo ka yaa maa yirina? Yaa maa yirila yaɣa ayi maa zaa. A nyaya, n daa lan yɛli li duu ŋɔ ni dahin shɛli, dabba pam ka yahi ka di nyɛla bɛ paɣaba sani ka di yi. Yes. Ka di nyɛla ni paɣaba paɣaba sani ka di yi maa. Kaman doo maa malila paɣa maa mali I mean, paɣa maa mali o ni tooi baŋ o ni yɛn zaŋ o nuu chaŋ ti shihi doo maa luɣ shɛli polo ka doo maa labina o do tali ni. A nyaya, amaa paɣa n-nya ka a mini a yɛda yɛn dɔni, ka di ku nyɛla nyin ku dɔnimi ha, nyin bi mi a nuzaa mini a nudirigu zuɣu kpiintali n-nyɛ. Kaman ni yɛli ŋɔ, astagfirullah, kaman ni yɛli ŋɔ, niriba pam be di puuni. M mi yɛri li maa kaman program ŋɔ niriba pam doli li. Kaman m mini ku ʒiya ka bɛ ni program ŋɔ ni o ku doli li ka o mini o paɣa mali taba. Kaman ka di kaman ka o ba bi naɣiri program. A nyaya? A mini a yi dan dooshee ka a ku doya, ka di ku nyɛla doo maa n-nyɛ ŋun yɛn bɔra ka nyin baɣ a ka o ni. Doo maa yi bɔra ŋun niŋ binshɛɣu ka bi saa kum ni o mibu maa yɛn nyɛli. A nyaya? Amaa doo maa yi tumdi o tuma zaŋ kana a sani, ka nyin gba tumdi a tuma zaŋ chaŋ doo maa sani, yi zaaha yaa yɛn pahirimi. Gbambu ni lu ka lu maandi bahi diɛma. Dini maandi bahi diɛma, a nyɛ bɛ o. Amaa o ku luri ka nyɛ bi lura. Amaa o luri ka nyɛ bi lura. Di saha ti noo nyɛli ka a paɣa tooi bɔbilira n-ni tooi gbaari a luɣ shɛli polo din yɛn chɛ kaman ka a hankali labirina o ni bɔri binshɛɣu maa puuni, ka nyin gba doo maa bi gbaari o lala, ka a bi shihiri o lala. Di saha ti noo yɛn nyɛli ka nyɛ nyuri yɛn bee di yɛn ŋmanila o fuɣisirami, di yɛn ŋmanila o fuɣisirami knowing that a biri n-nyɛ o gba ma biri n-nyɛli. O di yi ku yiɣisi maybe o kari bukaata a gba lan kaadiri maa bukaata di bukaata ku nyɛla yin doya niŋdi binshɛɣu di zaa ni ku nyɛ shɛli maa amaa ka a mini a yidan dɔni to nyɛ ŋun yɛri ni a yidan ka ya maa a chɔɣinsi m-bala a chɔɣinsi n-nyɛli. Ba ka ŋun do ni ka ka yaa maa. Din ka n yɛri maa o chɔɣinsi ni nyɛ shɛli yaa then ŋun gba bi mi o yɛn dim o yidan maa shɛm ka doo maa yaa pahi. Ni pa shɛli o dim o yidan maa niŋ hard ok bi kpe tab ni ba saa ku bim ni di nyo. Din zuɣu chief chaɣa n pahi binshɛɣu kpe. Ti paɣaba ti lahi malila problem shɛli dahin shɛli a ni ti ku a yidan suli dindali maa ka a bɔri ni a mini a yidan kpe tab ni. Di mi ku tooi Di mi ku tooi lahi niŋ doo maa ku tooi nyɛ o yaa zaŋ ti a. No. A nya suhudoo n-niŋdi lala bini. So a yi bi ti o suhudoo ka yi kpe nti dɔni ka a bɔri ni o niŋ, Naawuni zuɣu a bi yɛn nya li a ni bɔri li shɛm. So di mi chief ni yɛn ni dimi la, ka lahi dim o hali ti biligi la di mi. A bi yɛn nya li a bɔri li shɛm. O sani maa, ma zabili m-be a mini o sunsuuni. A ti saɣi li. Ka la Ibom mi yɛma ni di yi niŋ ka doo mini o paɣa zabira, ka doo maa je suli, doo maa tooni ku yiɣisi. No, man ŋɔya problem maa ni nyɛ shɛŋa. Doo maa tooni ni tooi yiɣisi. Amaa performance maa m-be n-chaŋ din tu ni di chaŋ shɛm. A ni di lihiri ni o ni chaŋ shɛm di ku tooi paai lala. Bɛ yɛri ti mi yaa, a bi yɛ ti ni ʒiya diri fiila shɛli ŋɔ, eh? To di nyɛla kaman ti program ŋɔ naami ka n kuli ka a kuli ka ti sa gbihi yi biɛɣu. M mina ni ku nyɛ ti ban Naawuni zuɣu ti ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli yiɣisi kpe ŋɔ, din ka ti yɛn, din yɛn be ti haŋkaya puuni. A nyaya, a lara ka n la ka magaʒiya la ka ti yiɣisi Naawuni ti yi chili taba ti yɛn lam. Amaa ti yi zabi kpe ŋɔ ka yiɣisi biɛɣuni ti yi nya taba ti yɛn mihila ti nina ni niŋ taba. To dini n-nyɛ paɣa mini o yidana. Paɣa mini o yidana yi zabila zaawuni, to di kariya ni binshɛɣu shɛli bɛ dooshee di ku tooi chaŋ viɛnyɛla. Paɣa mini o yidana yi do n-garo zuɣu bee bɛ yi mali suhudoo ka tooi do n-garo zuɣu m-pɛfɔmi viɛnyɛla. Biɛɣu ni neegi fiila shɛŋa yɛn kanimina gba even though ka yɛn doo maa ni tooi ku diri o fiila shɛli ka ti ku bɔhiri ba ka bo fiila ka di di zaɣili ŋɔ. Cause it's unnecessary. Yeah, di gba nyɛla kaman yi gba diri yi ku diri fiila shɛli maa just for niri yi ku bɔhi maa di ŋmanila kaman di ku ka biɛhigu ba ka a ku force-ra knowing that nyaɣisim maa m-beni. Amaa nyaɣisim mi kani Naawuni hali important yɛltɔɣa shɛli ku yɛn beni mi. Ka n lihira, hal so ni tooi ʒili nɔri, so ni tooi ku ʒili nɔri boonda, ka a be hall puuni, ka n wum li ka bi gariga, ka man mi yɛn bola zaŋ ti o. Domi a yɛla kuma la suli. So di malila bukaata ni ti mahiri tab suhi. Eh? Di be ka wula ti mahimi tab suhi ka n ʒiya ka bi niŋ comfortable ka a bɔhima a ka wula n-lee bala bɛ mo ti a ti nima. Paɣa n-tooi kɔŋ o yidana m mini n yidaan yi yiŋa n-chaŋ ti tuma ni ka a ko ai ka tuma maa be wula ka paɣa doo maa gba tooi ai ka a gba ni yidaan maa ka di be wula ka binshɛɣu Naawuni zuɣu yurilim ka yi wuhi tab maa suhudoona mi ni bela zuɣu n-chɛ ka yi wuhi tab laa maa. Amaa di yi kani Naawuni zuɣu hali man ko di kuli yɛmi ni n koola important ko kaman yi a yɛla ni so ni yɛn yi a yɛla ni lala maa din ku yɛn kana maa hankali pun ŋun zaaha ku nyɛmiya n yɛn lihirimi ni ti nya paɣa ka maŋmaŋ mi paɣa ŋɔ ni ʒiya o ni tooi bo o ka n bo o ka o kuna n suhu yiɣisi ka o yɛli ma, oh daddy, I'm sorry. Ka a bi tɛhi ni paɣa maa yi ku a suli ka nyin a bi tooi settle a issue maa with a paɣa kuro maa ka tɛhi ni a yi chaŋ ti bo paɣa na ti pahi di ni yɛn solve la issue, a bi tɛhi ni mi sai kani ka a No, a bi bɔri paɣa ŋɔ na pirila ŋun bɔŋɔ ni kura la suli la zuɣu hoo. But a yi tɛhi maa di ŋmanila ka a di bɔri la. Ni yɛli shɛm maa nyɛmiya kaman di niŋ ka lahi beni. Always yɛltɔɣa ka yaa n yɛri li mi ka di nyɛla di nyɛla kaman saha shɛli kam lala problem maa beni mi lala ka man ŋun nyɛ doo ŋɔ ka n hankali ti yɛn chaŋ. So ka a bi tahi ni like it's a wrong idea? No, kaman wala ka di nyɛ wrong idea? Di pa shɛli ayi kaman yeah din chɛ ka di nyɛ wrong idea maa a ni bi tooi n bɔhi nya n vihi paɣa maa nya saha shɛli kam a mini paɣa maa ni bi tooi ʒini gbaagi din chɛ ka saha shɛli kam yɛla maa kuli like nyɛ nyɔnigu be yi sunsuuni maa. A bi tahi ni a yi ku chaŋ ti bo second wife gba na ti pahi, a ni ku bi baŋ din bala maa shib shɛm maa, lala ka a bee lan shi ŋɔ maa gba. At the end of the day, a ni nyami ka bu gba naai maa zaa sa Din be dundɔŋ ŋɔ ni yaa, di pala m bi baŋ la shibu. Okay. A bahi So ŋuni m-bi baŋ gbaabu? Shibu ŋɔ ŋuna man baŋ ya, ŋuni m-bi baŋ ni gbaabu ŋɔ. So o ni bi baŋ gbaabu. Okay. Ka n shira, ka o bi baŋ gbaabu, ma gbaŋ maa di yɛn chahimi. Ka a wuhi o yɛn gbaai shɛm. Ma maga yi yɛn ʒiya ŋɔ yi nyɛla paɣaba paɣa so bɛni hali ka nyɛvuli ni bɛ ni so nuuni eh? Ka a yɛl o a yɛtɔɣa binshɛɣu kam ka n ku ʒiya ni o ni bɛ yɛn wum a yɛtɔɣa ni o bi yɛn wum. So o ni bɛ yɛn wum maa wula ka a yɛn niŋ? So nyin din ni nyɛ shɛm yaa pa zabili n nyɛli m bi karitami amaa so yɛn kamina lala niriba ayi ka a ti sapɔtiri ma kaman n ni bɔrili shɛm yaa a yɛn nyɛmi. Ka nyin ti kpalim baɣiya, ka di nyɛla kaman a ni baɣiya maa ka binshɛɣu eh. Ka a bi tahi ni paɣiba like bɛ mali bɛ tooi like they are great influencers so like o ni tooi ku fa o paɣa kpee chɛm paɣa maa o ni tooi ku kpɛni ka ŋun ku kpuɣi o maŋa lan gbaai ŋun bala maa tabili o maŋa ka bɛ to a waai. To ah n ŋmaya problem maa ni nyɛ shɛm maa ti ma ma din chɛ ka n yɛli ya ti dabba ti nyɛla ti mali ti mali eh eh Paya paya pam. Paɣa do so ba tiŋ zuɣu paɣa so n tooi ku yooyi daa ni o bi bori ni o bo paɣa pahi o zuɣu ka di ŋmɛ n zani ka so mi bɛni yaa ni o di bom pahi ka o bona ti pahi o ni lan bori suli ka o yɛn bom na ti pahi o ka o yɛn niŋ o shɛli ya polo ka a yɛn ʒi o chɛna so yɛn niŋ ku nyɛmi yaa nyin dee suhimi Naawuni ka a mini a yidana ka bo nyaɣisim viɛnyɛla. Nyaɣisim maa mi beni maa bi wuhiri ya ni din beni maa zuɣu yaa doo maa di bo paɣa pahi a zuɣu. Nyin ku din ku nyɛmi a foma ka suhiri Naawuni, ka nyin paɣ ŋɔ maa daadua ku nyɛmi Naawuni chɛmi ka n yidana o ti yɛn bo paɣa yaa ka o bola m ma bia kana nti pahi m maŋ zuɣu. Gazia, n ku kpahindi a mi program ŋɔ piligu ha ni ti nyɛ saha shɛli ŋɔ. N ta chief yi ku yɛli binshɛɣu kam. A saɣiri li. So kamani a ku agree sira paɣa ŋɔ maa. You are not in support of the lady. Di malila binshɛɣu yaa. Maa mini doo dooshee maa n-ti kana lala yɛltɔɣa. Yɛltɔɣa nim ŋɔ yes. N bɔri mi ni a baŋ yaa ni a nyɛ paɣa mini o yidan dooshee. Di malila binshɛɣu n zo so daa beni bee n daa wum story shɛli polo ka di nyɛmi yaa. Paɣa ŋɔ tumla doo ŋɔ tuun shɛli ka bi mi gba ni o yidan maa mi li. Tam kam ka doo maa yi ti kana ni o mini o paɣa maa laɣim, o yi teei li, o dɔtali yɛn maami. Di beni. Naawuni zuɣu o ku teei li, o dɔtali maa di yɛn maami. O suhu yɛn nyɛla paɣa maa ni ka o dɔtali maa maai. Ka paɣa ŋɔ ŋun bi understand. Ka kpuɣili gba ka di ŋmanila kaman. O yirimi niŋdi o sambani ni ka o suhu maai. Dole di nyɛ man gba, that's what I would think. Until ka doo maa ka o ti yɛl o o ni nya binyɛr shɛŋa Naawuni zuɣu. N daa yɛla lala niri maa, Ya dabba ni tabba mi n-nyɛ o yidana maa. O mali gbaali. So o ti malila binyɛr shɛŋa nyin paɣa kpahim ma, di pa shɛli a ni daa kul o maa wula ka o daa be. Zuŋɔ o ni pa be shɛli maa dini n-niŋ ka o be lala. Bɔhim a maŋa, din ka n niŋ ka n yidana ka o lan ka yaa maa. Ka a yi bi tooi baŋ ka doo maa mi gba bi o bi open up, o bi yihi yɛla. Yes, do so beni, o bi tooi yihi yɛla. O yɛn lihira mi o kɔre yi ti be a ni saha shɛli maa ka o teei lala bini maa. Mali saha o maŋ ka o tumdi chuuta maa. Di saha musulinchi zoola lala doo maa ni, di pa shɛli binshɛɣu din niŋ doo maa di di saɣi ni o yɛl a kpuɣi maa nɛma kuli ka o bi niŋ li. Amaa ka lee bi tooi tamdi li. Di mali saha shɛli ka o ni teei ka di mali saha shɛli ka o bi yɛn teei. So at times lala binyɛhiri maa zaa di yirila ti paɣaba ni. Wula ka ti yɛn niŋ ka ti mini ti yidaanima ti dooshee ni di yɛli shɛli la? Ashili, respect. Ti maa doo jilima ka chaɣ yi daashili ka di sɔɣi. Dinnim maa zaa nyɛla binyɛ shɛŋa di yɛn kpaŋsirila yurilim. Ok, Gazia, a ku yɛri ashili, ashili, ashili. Di yi niŋ ka a yi daa zaŋdi a suri duu kurita m-bɔri a ŋmɛri maari a noli ŋɔ, ka di gba di ku tu di mali bukaata ni a ku gbubi la. Din ka a niŋdi ka o ku bɔra ka ŋmɛri ŋmari a noli maa. Di pa shɛli a yi daa nyɛla dan nyura, ŋun yi ti ku yi nti nyu dam maa ka kuna, ɛhɛn, ŋun nini bi ne, ŋun ku ti o yɛn bu m-bu a. Tɔ nimaani maa, dan nyuri ŋɔ maa m biliiviya ka musulinima n-nyɛ ya. Di yi nyɛla yi nyɛla musulinima, ka o yi nyuri dam, nyin paɣa ŋɔ mali yiko ni a yihi o ni o ni zɔri shɛba ʒi. Di yi bi nani ka yi chaŋ ti pahi, hali di yi ti zaya ni yi chaŋ ti yɛli ban daa ka a ti lu amiliya maa, ka di yi zaya ni lala amiliya maa di larigi ma, ka di larigi pali n-nyɛ li. Because musulim gba bi tu ni o nyuri dam, bɛ ti yɛli ni a chaŋ ti nyuli over n-ka a ti mali ma bɔra. Ok, to ti yi mali danyuriba baɣili dama a yi ni di pa shɛli ban pa musulimnima. Do so beni little mistake ka paɣa maa yi ku niŋ o bi yɛn ti paɣa maa chance gba ni o explain it. I don't know, ok bee ka mistake gba di pa shɛli o yɛli o mi ni o niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ ka paɣa maa mi mali bia di pa shɛli gba je bɛyin maybe ka o yɛli o ni o to sakoro ka yɛn mali duu ka yɛn paɣi ŋun doo ŋɔ nɛma ka bihi maa na muɣisiri o o ti yɛn sɔŋ bia maa bihi maa ka kana ti n to sakoro la ni o zali ŋun doo maa hoo ka labina ka naan naagi ka kana ti paɣi nɛma la doo maa labina o bi bohi wula n che ka a niŋ o bee ka paɣa maa na kana ti gbani gba ni o explain ka ŋun pun bura ka di ku niŋdi lala consistent di ku niŋdi lala saha shɛli kam ka lahi ku gbubila ashili duu maa ni ka bi zaŋ yina ka niriba ti Di mi di pa binshɛɣu din tu ni a gbubi din do duu maa puuni. Di mi pa binshɛɣu din yɛn yina zaŋ pa tahapɔŋ zuɣu yina ti kɔhi. Dom a yi zaŋ mali a kpee saawara, a kpee maa ku tooi chaɣi a yidana maa bi lan bua. So bɔzuɣu ka a maandi o saawara? Di malila a ni yɛn chaŋ ti mali ba shɛba sani. Yɛltɔɣa shɛli mi di yila n suhu ni pumpɔŋɔ a ni ku bɔhi ma shɛli ŋɔ ka di kana. A bi bɔhi chief ni do shɛba ku beni kavuri maa ku zoola bɛ ni o paɣa ku tooi bini ka o deegi bɔra ka o yi sambani ni n yiri bi teei yɛltɔɣa ŋɔ yɛlli di naan zabi ma pam n yiri paai yaɣa di naan kpɛma pam a nya o di yɛlila yɛltɔɣa shɛli ni doo maa mila paɣa maa halli di pala paɣa maa nyɛla binshɛɣu n bɔri ni n yɛlila ti paɣaba yɛltɔɣa shɛŋa ka ti zaŋli niŋ ti maŋa di bi tu ni nyɛ paɣa a mini a yidana bee o na laɣira ka fiila shɛli din bi nyɛ a mini ka a kpuɣirili kanna a mini o fiila ni a mini a yidana ʒiya biɛla n zo zaɣila yaa n za kabisari shɛhi nyɛmi o chaŋmi yaa o mini doo ŋɔ yaa ka bi niŋ ŋɔ yaa ka o yɛli ma a yɛrila doo maa ni a nyɛla ŋun bi tooi gbubi yɛltɔɣa. Baba, I don't know if you get it. You are making them actually ka doo maa baŋ kaman nyin paɣa maa zahigu ku tooi dɔna zahigu ku tooi dɔna a ku nyɛ yɛli a ku nyɛ yɛli che the next person so a yɛn meet maa a ni yɛn nyɛrimi na di pa shɛli o ni daa laɣiri a saha shɛli maa o yi kana nyin di dɔŋ ni yɛltɔɣa ka a zaŋdi yɛro m ma nyin taa maa m baaba paɣa ni niŋ ŋɔ n step sister maa o ni niŋ binshɛɣu m-bɔŋɔ. A yɛrila doo maa ni. N ŋɔ ninsali n nya so di tu ni o zuɣa. N younger sister n daa niŋdi binshɛɣu n booni o la n younger sister ka n advice o advice shɛli ka o bi wum ka di piri o ni bɛ shɛli polo maa ka o pirim di zuɣu n yi nimaani ka chaŋ ha ka o mini doo maa ka bi ti zali tab soli ni ka di nyɛla doo maa kpuɣi o mi n zaŋ o niŋ o tuma ni wummi o ŋun doo maa tuma doo maa tuma ni ka yɛli o ni o gbubimi o ban pun tumdi nimaani yuun pia ni binshɛŋa maa o ka a ti sɔŋ ba ka ŋun din ti nyɛla yaa ŋun mali yiko a nya o ni ʒiya ŋɔ hairdresser n-nyɛ ma m malila apprentice 13 ka paasi 5 ka guugi 8 n ku mi ni maa apprentice bihi maa bi zuri n nyaaŋa n ku mi ka ni bi zuri n nyaaŋa ka turi maa maa n bi wum li a turi a zonima a ni sara ma one thing about that n ka zonima man ni kpuyisa lala bini maa kali kaman zo kana I don't have it so ka di nyɛla kaman lala ŋun bipuɣimbila ŋɔ maa ŋun yi chaŋ tuma ni bia zuri doo maa nyaaŋa ŋun mali saako o niŋla rɛkɔɔdi ka doo maa mali nia ni o bɔri ni o bɔhi a mi na nti pahi o paɣaba ata zuɣu bee o paɣaba ayi zuɣu. A ni tiri binshɛɣu maa doo maa wula ka o yɛn yɛli? A ni wurim dundɔŋ. Dundɔŋ wurim din bala. Ka n yɛl o nyɛma a nya a niŋdi binshɛɣu maa a niŋdila a maŋ o. Ŋun mi sani yurilim ka o Yurilim n bala ka di ti tooi kana ka o niŋ hali ka bi kari yino tuma ni n niŋ hali ka yino chaŋ. In the end maa doo maa lihiri a mi ni a pa paɣa. Zahim ku tooi dɔni a puli ni. O bi mi ni o workers maa bi zuri o nyaaŋa amaa o bi wum li. Nyin ni ti kana ti niŋdi binyɛr shɛŋa ka di nyɛla o yɛn bɔhi a mi na ti ʒil o yiŋa ka pun mali paɣiba hal ti kpuɣi li ni o ku ka paɣa gba. Amaa dundɔŋ shɛli o ni yɛn kpuɣi a chaŋ ti niŋ maa, dabiɛm yɛn mali o mi. Di wuhiya ni o yi ti. A bi sapɔtiri o maa, ka o ni kariti o tumtumdiba ni pa shɛba ban ni pun be tuma maa ni mi din chani shɛm ka di chani viɛnyɛla. O ni kari ba ka yɛn zaŋ zaɣ pali na shee o na lan zani. Di saha o lee ʒimi ni o lan wɛki a, a lihiri o maŋ. Kaman ya nyɛla bipuɣimbila ŋɔ ka ŋun bi nya shɛli o ni be shɛli polo maa ka o yi n-chaŋ bɛ ku chaŋ ka chira o mini doo maa ka bɛ zali tab soli ka o lan labina. A nya yɛtɔɣa ni be shɛm. So lala binyɛhiri maa ka ti lihira a nya paɣa before ka doo ti yɛli n yɛn niŋla n ŋɔ ti a, di wuhirimi kaman nyin bipuɣimbila ŋɔ maa. N bi tiri a sa, di yihila a mini o ni piligi a ni mali yɛtɔɣa shɛŋa n-yɛr o, dini n-chɛ a ŋun bipuɣimbila ŋɔ maa, ŋun doo ŋɔ maa ka o ku tiri a sa di binshɛɣukam, ka di lan mali binshɛɣu ka o ku saɣi bi tooi yɛri ti ni a di bɔh o bɔhi shɛli ni di bi tu ni doo maa zaŋ o saawara zaŋ mali paɣa maa. Naawuni zuɣu lala paɣa. Doo kam ku bɔri ni o zaŋ o saawara zaŋ mali o. Ka so mi ni o ku zaŋ yɛla in the next minute. Yeah. So ka shɛli gona bɛ yɛn naagi ka a paagi a sariga ni a chaŋ baanjira ka kana ka di nyɛ. So lala binyɛhiri maa nyɛ fu yɛn nyɛmi kɔhima. Yes. Ka naa tooi niŋ gba di yi niŋ ka lala binyɛhiri maa mi gba zooi gba ŋun paɣa maa doo maa mini maŋ gba dahin shɛli o yi ti baŋ ni tuma ni di wum o mi. Ka o kana, o bi bɔri ni a ti kuhi o ni o ka yaa, domi a kana ti yɛl o ni a zo maa yɛla ni o yidan ka yaa. Tɔ dindali maa a yi bɔri o bɛ yɛn zaŋ ti a, domi o ku niŋ gba ka a gba chaŋ ti yɛl a zo. So tam shɛli kam ka o nyin ni ka a ti yɛl o ni a zo maa yɛla yɛtɔɣ shɛli maa, tam shɛli kam ka ŋun mini a gba yɛn dɔni. Ka lala biri yɛn kpɛhi a mini o suhu ni, di yɛn bela o suhu ni niŋdi binshɛɣu maa, di niŋdi a, o niŋ n-ŋɔ o, I don't know, are you getting me? Doo maa mi, a nyɛla yaa, di malila binshɛɣu ti, a nyɛla la bini, di nyɛla ti ʒi soya, our brain, dini n-wɛɛtiri li. So lala bini ku tooi tumda ka a brain gba lahi nyɛri yɛltɔɣa shɛŋa ka di ni tooi tum viɛnyɛliŋga. Shee ku zaŋ a hankali zali zaa zaŋ niŋ di puuni. So silimiinsi a good sex start from the morning. Asiba ka di yɛn pili ni to ka yuŋ ti di pala asiba maa ki yɛn pili hali ni yuŋ o. Yi biɛhigu ni taba ki yɛn start a good sex. No, bi yɛn ni o yɛn ni good sex start in the morning. Ka asiba ka di yɛn pili. But yuŋ maa a yɛn enjoy a mini a paɣa maa yɛn enjoy taba. Di yɛn ti la asiba maa yi biɛhigu ni taba, ka yuŋ maa ti pahi ka yi niŋ li, ka yi maŋmaŋa ka yi nyɛ bayi maa ka yi, ka di ŋmanila kaman a bee sani m-bala bee sani m-bala. So a nya bɛ ti paɣiba, ti ya ŋɔ paɣiba ti ku yɛli ni ai ma o yi ku biligi ma sɔŋ yim di naai maa, di yila ti maŋmaŋa ti biɛhigu ni ti ni be shɛm. Ok, ti ni pahi ʒii ŋɔ saha shɛli ŋɔ ti nyɛla ban yo tangalimii maa, a yi kuli lihi a taba bia shɛli zuɣu a ni nya ti tangalimii maa ni paya, a ni tooi boli na gba zaŋ a ni mali shɛli ni a pahi ti, di mi kuli lahi nyɛla bɔhigu a ni tooi boli na ka. Ti nya ti ni yɛn sɔŋ m-bo labisibu shɛm n-tiri a gba bali na ka ti di a daanfaani zuŋɔ ʒii maa ni. Ya ʒi Island maa. Ok, Chief the Love Lesson. O ni kuli yɛli yɛltɔɣa shɛli maa bee? Yeah. Eh, amaa din ka ti pun yɛri maa, daadam kam tu ni eh, hali ka bi paɣaba kɔŋko gba, daadam kam tu ni o mali ashili. Ashili be o mini o dundɔŋ puuni, ka yɛtɔɣa zaaha n-tu ni a yɛhi bali nti ti bi ti yɛri ni duu yɛtɔɣa. Di zuɣu ti paɣaba ŋɔ maa bɛ kpaŋ bɛ maŋ pam ka yɛtɔɣa zaa ka a tu ni a yɛri li a zɔnim sani. Bali nti ti a yɛtɔɣ shɛli din yɛn yina a mini a yidana sunsuuni, zaɣ biɛɣu n-nyɛ li. Lala yihi paɣaba bɛ yidana yinsi. Ka di kuli nyɛ o ni niŋ binshɛɣu shɛli maa di zuɣu n-tooi di zuɣu yihi paɣaba bɛ yidaana yinsi ka chɛ o ka ashili. Daadam kam mi ka a yi bɔri binshɛɣu kam shee ashili n-yɛn nyɛ ninsala din yɛn chɛ ka biɛhigu niŋ viɛnyɛla zaŋ ti n-zaŋ ti a mini o. Amaa di lee ka lala maa yi ka a yɛn nyami ka saha shɛli kam ka nyɛ nyɔnigu beni ka nyɛ nyɔnigu maa so din nim maa n-chɛ ka a ku dam biɛla kaman magaʒiɛli yɛliya. Ok, Chief ni goga ka kpɔŋ tuuli baligu di nyɛla din yirina Mister Zakaria sani Dakpɛmfɔŋ. Ana wala maa? Ana wala. N na ka Dakpɛmfɔŋ zaa be wala? Alaafee beni. Ok, dim salo a di duhi a yee ŋɔ biɛla ti ti. To, m puhiri magaʒia mini Chief maa. Ok, bɛ wumda. Zuɣu program maa di niŋ nyaɣisim pam. Ok. Dagbaŋ kpamba ŋahi bi ŋahili ni jɛya nyɛla kum, bɔri nyɛla kum. Ninsala, kafin ka a ti nya paɣa ni a bo, a mini o suhu yɛn gbaai tab pɔi ka yi naan bo tab na maa. Dole. Paɣa mi, o kuli mi ni kaman zilli mini yina ni beni maa di biɛɣu pam. Amaa paɣaba malila binshɛɣu a yi kpuɣi paɣa na di tu ni nuzaa paɣiri nudirigu ka nudirigu paɣiri nuzaa. To lala maa yi beni ka nyin doo di ʒɛmi ni kaman di paɣa niŋmi nyin ni bɔri shɛm nyin ku niŋ paɣa ŋun ni bɔri shɛm. Lala maa din ka bɛ booni dintɔɣisi n-nyɛ a. Dini lan pahi ka so beni. Binshɛɣu kam ka m mi o yi ti ku tari, o ni bi yɛli ni kaman o ni kpɛra ka a nya liɣiri, naɣila bimbo ti niŋ bimbo ni. Di shɛli beni ti bolila paɣiba ayi ka di nyɛla ti banim ka ti zaŋ bɛ yuli ka bo paɣiba ayi maa. Domi ti bari a mali paɣiba ayi kaman mani example m bari a mali paɣiba ayi. Ka m ma yi m ba yiŋa. To, m ma ŋun bala maa, m ba na bi kurigi din ni tooi yɛli ni o kuhila, paɣa kuhila n-kpe o sani na. Ka ti ma ŋun bala maa yɛli ni o bi lan tooi, o kuhila kpe ti ba sani. Ti ba mi ni paai shɛm maa ka yɛli ti dɔɣirikpamba maa ni bɛ bom paɣa ti o ni o na bi yaɣi paɣa malibu. Ka bɛ lihi bɛ ma ni beni maa zuɣu bɛ kuli taɣi m-bo paɣa pahi bɛ ma zuɣu yaha. So din daa. Ok, ti paai pam fa zakani a gba ni ku bɔri ni zaŋ shɛli m pahi ti ma a ni puhi da kpɛm fɔŋ zaasa n ti ti Chief a wum o yɛltɔɣa. Yɛ n wum o yɛltɔɣa ŋɔ. So a yi lihi binshɛɣu ŋɔnim maa zaa ku kama ti wuhiri kama ti dabba eh di chɛ ka a paɣiya ni maybe o niŋdi yɛla tira zuɣu bee o ku niŋdi binshɛɣu kam tira zuɣu ka di zuɣu n-tooi taɣi ni a bo paɣa na nti zaŋ pahi o zuɣu. Di kuli bi tu ni di chaŋ lala. Hali ti ku mali shɛba ka di kuli nyɛla kaman mi nyama m mali m ba piri so ŋun o mini o paɣa n-ku beni ka paɣa maa ka Naawuni ku baligi ti o. Ka paɣa maa ŋun ti lan yɛrila ni o bom so pahi o zuɣu. Din niŋda, a barika paɣa m-bala. Yes, a barika paɣa m-bala. O ni yɛli ni o bom pahi ka binshɛɣu because ti ninkura yɛli ti mi a ni a mali paɣa yino. Ok, Chief ni lahi googa Shamsuddin nyɛla ŋun booni la ka paɣa yɛli a na wala maa. Hello. Hello. Dimsili, ok. An tooi labi bɔŋ na ka ti wum a mali shɛli ni a pahi ti. Kamani di yɛli yɛltɔɣa shɛli yɛti ninkura yɛli ti mi naa mali paɣa yino a yi dɔɣila bihi 100 bee bihi 45 ni bia yino ka a mali maa a nya a wo a mi a yi malila paɣaba ayi to di saha bihi ayi ka a mali maa a maa wo so paɣaba mi puuni mi paɣa so kam ŋun mi biɛhigu ka nyɛ ninvuɣu so ŋun mali nyuli doo yi mali ba bi paɣaba ayi ka bi zaaha dɔɣi paɣa ŋɔ bia ŋɔ yi bɛ viɛnyɛla ŋun ŋɔ gba kpaŋsirila o maŋa ni o di tu ni o gba bia maa bɛla O lihi ka gba bela. A nyaabo so kaman di saha yi nyɛmi ka amini Competition. ka di bɛ bihi maa sunsuuni bee ka di bɛ paɣaba maa sunsuuni pa nyuli n yɛn nyɛli pa turi ŋun bɔŋɔ domi o bia niŋdi viɛnyɛla zuɣu pa dini n nyɛli lala din ku tooi solve problem maa. Ok, Chief ni lahi labina. Mr. Ibrahim nyɛ ŋun booni la Kintam. Paai na wala ŋɔ? Nna tuma lɔra. Nna ka Kintam po yaɣili maa zaa be ŋɔ. Alhamdulillah. Ok, ti wum daa mali shɛli na party. M puhiri ka paɣiriya. Ok, ti wum. Naa naa barika niŋ ya ʒii maa ni. M ba maa mini m ma maa naa naa barika niŋ biɛhigu puuni. Lala ti yɛltɔɣa yi yɛltɔɣa ŋɔ maa maa di viɛli pam. To amaa a yi kana ti yuli yin yɛri ti paɣaba bee ti dabba yɛltɔɣa maa di beni. To amaa yin yɛri kaman doo bo paɣa ka chɛ binshɛɣu kam n-jɛli paɣa ka paɣa maa niŋda ka nintiɣili ti tom kani ka ti nyɛla turi nyɛla dahin shɛli. To lala doo ŋuna ti yɛrimi ni bindira guli nyɛla saɣim maa. Domi man doo mani n-di ʒiya na. Ni ʒiya na maa ni n-ti yula. Ka daliri din zuɣu ka nyin lee lan su yɛlli kam, ka di ti nyɛla a nyin bi tooi niŋ dahin shɛli kaman lee lan deei je suli, ka di nyɛla turi bee buri. Di zuɣu a yi kana ti yuli ti biɛhigu puuni, paɣa mini doo ŋun ŋmanila nudirigu mini nuzaa. Naawuni ni nam ti shɛm m-bala ni ti zaaha sɔŋ tiba, amaa doo n-nyɛ nudirigu la, paɣa n-nyɛ nuzaa la. Di zuɣu di wuhiya ni nuzaa mali tuma tumbu biɛhigu puuni. Tɔ amaa a yi kana ti yuli nudirigu ŋɔ n-tu ni di tum tuma n-gari nuzaa. Di zuɣu paɣa maa ŋun nyɛla tabbu ka o yɛn tabi. O ti bi niŋ di ka yɛtɔɣ shɛli, o mi ti niŋ ka a niŋ Naawuni niŋ a barika niŋ. Din yɛn chɛ ka yi biɛhigu puuni bee yi ni dɔɣi bi shɛba maa ka alibarika ni anfaani beni. Tɔ amaa nyin yi yihir o fini, di saha di ŋmanila yi ni dɔɣiri bi shɛba la. Nyɛ m ba maa, bɛ yɛn nyɛla a chɔɣinsi. Bɛ yɛn nyɛla nyɛ m ba maa chɔɣinsi, ka nyɛ m ma maa gba kpaŋ maŋa. Tɔ amaa ka di yɛn chɛ ka yi bia maa ni di yɛn mali anfaani shɛli, a bi baŋ ka yi ti kɔhi lu. Tɔ nyɛ m ma maa mi gba, Naawuni yi baligi ti a, doo maa yi kul niŋla yiriyiri ka bo, ka a mi yuuni Naawuni ni yɛli ti shɛm adiini zaŋ doli adiini. Naawuni ŋun lee baligi ti a, di doli doo maa. Nyin niŋmi ka suhi ma alibarika ni afaani niŋdi a bihi maa ni. Din yɛn chɛ ka bihi maa dahin shɛli ka bɛ gba so ti nya sɔɣ biɛɣu ni niriba. Ti paai pam ni a ni boli ni zaŋ shɛli m-pahi ti maa, a ni po kintampo yaɣili maa zaa sa n-ti. Yeah, kamani o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, di niŋ nyaɣisim pam. Di ku malila bukaata ni kaman a mini a paɣa yi ku beni. Kpaŋsim li, nyini n-ʒi o na. A mi ni chani ti ʒi binshɛɣu ni, a mi mi naan tooi gbubi li chɛ ka a ʒili na maa. Dole. So di malila bukaata ni a mali nuu A mi pɔi ka bɛ zaŋ o ti a, a pun ku mi kadama a ni zaŋdi o kundi maa, o hachi kam pa Di yɛn viɛla a zuɣu. So ka saani la nyɛla ka Di lan pa arabi saani. mini la nyɛli. Ni nyin ti ʒiya ni o niŋ binshɛɣu ka bi tiri a hal ka ti kɔŋ binshɛɣu niŋbu ka a bur o, mari saha ti ka hankali puuni. So lala doo, o be kaman daŋ puuni, daŋ shɛli o chɔɣinila lala daŋ maa. O dihiri ba la vi. O dihirila daŋ maa vi maa. So di tum ni kaman a ni zaŋ paɣa na ka ti miya paɣa shɛba ku beni ka bɛ yidaannim ku mali ba ka bɛ bɔŋɔ ka di pa ti ku ʒiya ti ʒiya ŋɔ ti bi lahi mi ti yɛla soli. O pa ku benimi Naawuni zuɣu. To lala paɣaba Naawuni zuɣu, Naawuni zɔriba n-nyɛ ba. Paɣa shɛba beni gba di ti bi ne ŋun paɣa ŋɔ nini ka bi ne doo. O mali soli gba ka like o yi ku bɔri o yidana maa tabi sɔŋ o ni tooi chaŋ ŋun paɣa maa yiŋ gba nti deei na. Hal ti mali biɛhigu puuni, hal ti dundɔn shɛŋa bini di ku beni ka ti tizɔpaɣiba be yil shɛŋa, eh, ka ti ku mi yɛlli ŋɔ maa din mali nahiŋgu zaŋ ti ba. Chief, Afaiba n-nyɛ ŋun booni na taa, a na wala maa? Naa, Kausara. Ka paɣa zaa be wula? Di maa alaafee. Okay. Tell me. Ah, program maa di niŋ very interesting. Okay. And any little share ma n zaŋ pahi program maa tam that most of the time like paɣaba mini dabba puuni most works have to come from but a woman can also help the man. Abangla in a sense that like financially so, like maybe in a form of secret until go secret amma ba go secret I don't think like you are the right one. Okay. Ti paai pam maa 5 ni a ni ku boli na zaŋ shɛli n-ti ti maa n-po taɣi yɛli maa zaa sa n-ti ti gaazɛti n labi na saha maa ku nyɛla din vumiri zaa sa. A advice nyɛla dini zaŋ ti paɣa shɛba ban ok pumpɔŋɔ di ŋmanila ti zaa saɣi ti kadama ok yi niriba ayi maa yɛli kadama paɣa yi sɔŋdi doo pa vi n-nyɛli zaŋ ti doo maa ok so ka n bɔri ni a ti advice zaŋ chaŋ paɣa shɛba ban sɔŋdi bɛ yidaannima ka yuusiri against bina maybe ka zaŋdili n tiri ba ok pɔi ka n labina ni kpuɣi last call Haruna nyɛla ŋun booni na kpɛɣu ana wala maa? Naam, naam. Ok ka kpɛɣu zaa be wala? Alaafee be. Ok tell me that voice. Ʒii maa ka n gba ku kɔŋ la ni m bo n pahi tuubiɛli ka chɛ ma na ʒini kɔɔli TV station bee radio station, to amaa zuŋɔ interest ʒii ŋɔ maa niŋ interesting pam. Ti a di bɔhiri bɔhi shɛŋa gba ka n kuli ʒiya ka di kpɛri ma domi ni yɛn yɛri di kpɛri ma maa, a di bɔhiri dab shɛba yɛltɔɣa, to lala dabba maa ban ŋuna sometimes di shɛli nyɛla piligu maa, piligu maa domi zuŋɔ bipuɣimbila shɛba kunila dab shɛba ka di kuli nyɛla bipuɣinga maa nyɛla doo maa ka di nyɛla o mini o dooshee o paagi o ka o mini o ni pili shɛm ka di nyɛla paɣa ŋɔ m-bɔri doo ŋɔ pirinla o mini o dooshee zuɣu o gbaari o viɛnyɛla o di zuɣu paɣa ŋɔ yɛn zaŋla o binshɛɣu kam zaŋ n-ti doo ŋɔ, doo ŋɔ ni bɔri binshɛɣu kam o yɛn niŋmi ti o pɔi ka ti na paagi o na yaɣa ka naan yi che ninkura gba kuni bihi ka di kuli nyɛla ninkurigu maa gba kuli nyɛla bia maa m-bɔri bipolli ni o kuli ti nyari li, o gba yi ti kuli bidibigi la, bidibigi maa gba yɛn expectirila maybe paɣa maa ŋun pun malimi ka tooi nya bipolli maa chance maa, lala bɔhisi maa so din di bi niŋ interesting man ni di nyɛli shɛm ka n ʒiya ka di kuli duri ma domi ka dabba n-nyɛ bala di ni tooi saɣim ti pumpɔŋɔ bipola gba bee ti pumpɔŋɔ bi shɛba ban yiɣisiri na ŋɔ ka n labi ti paɣaba ŋɔ shee kamani sɔŋsim paɣa ni doo sunsuuni sɔŋsim. Ya ŋɔ yɛra lala bini yiŋga maa man sani bee tinim dundɔŋ ni tinim ku gbubimi kaman a yi chaŋ ti zaŋ hali pumpɔŋɔ tiŋkpansi ŋɔ a yɛn bo paɣa ban ʒimi ni a zaŋ kawana bindirigu din ti yɛn din yɛn wuhi shɛhira bɛ bee n-di li amaa din yɛn wuhi shɛhira ni a yi zaŋ paɣa maa kuli maa ni a yɛn gbubi o mi o dibu ni o nubu. So hali bɛ yi zaŋ bia maa zaŋ ti a bɛ mi ni ka a ku ka bɛ zaŋ bia maa tiri ma, paɣa maa tiri ma. A yi zaŋ o na ka niriba ti gbubi o, niriba ka bɛ yɛn zaŋ o ti ka bɛ zaŋ o gbubi la. To yi gba yi beni laa ka nyin doo ŋɔ mi laa, paɣa ŋɔ ŋun yi ti fiili ka sɔŋ a, o sɔŋ a mi. O mi gba yi niŋ binshɛɣu ka o niŋla o bihi zuɣu. Ba man sani hali m paɣa yi ti zaŋ binshɛɣu zaŋ n kana ni o ti duɣi ti ka n di lala bini ŋɔ maa n lee bi kpaŋsi li. Maa o yi niŋ bihi maa ban polo ka o niŋ o zuɣu o bɔra ba ŋun tim bihi maa laɣidira o duɣi ti bihi maa. To amaa man sani ŋuna man mimi ka din tu ni man niŋ shɛli m-bala. Ok, ti paai pam ni a ni bɔri ni zaŋ shɛli m-pahi tiŋ maa, a ni po kpɛɣu yɛli maa di ti last call din bala ti ku tooi lan kpuɣi baligu. Gajindina ya yi advising ka man na ti lala paɣaba ŋɔ. Ni mali shɛli ni n-ti m paɣa taba, n di pun yɛli li, nyin paɣa, di yi ti niŋ ka Naawuni chɛ a mali biɛla ka be dooyili, zuɣusuŋ laa n-nyɛ a maa. Zuɣusuŋ maa mi bi wuhi ni a di yɛn ʒimi ka zuɣusuŋ maa kana. Nyini n-yɛn bo zuɣusuŋ maa ni lala haʒiriki shɛli Naawuni ni zaŋ niŋ a nuu ni maa. So bi dim suɣuro. Lala paɣaba, a yi kpaŋ a maŋa zaŋmi a yidan jilima ni nyɛ shɛli zaŋ ti o. O yɛli ni ŋ-ŋɔ di leei ni mani n-niŋ ŋ-ŋɔ. Iin, mani n-chani daa ni nti bɔri bini na ti duɣira, ka a lahi yɛn ni n-tooi kom zala, ka a lahi yɛn ni n-niŋ ŋ-ŋɔ. Mm-mm. Din saha a ni di niŋ ni a nya anfaani shɛli la. Din ka a kpaari bahira. Ka a kpaari bahira. So n-yɛn suhila m-paɣi taba ti dim suɣilo. Whether a mali woo a ka woo, doo maa jilima ni nyɛ shɛli, ti kpaŋ ti maŋa ka ti zaŋ ti ba, ka n lan yɛli, Di yɛli yaɣi, imma a yidana maŋmaŋ n-nyɛ o, o sisters, o bolo n-nyɛ o, di chɛ a fiila ka di yaɣira because a ni diri fiila yaɣiri maa mi ka bi baŋdi bɛ tizɔdoo maa paɣa maa ni nyɛ so, ka doo maa maŋmaŋ mi o paɣa maa ni nyɛ so, ka kpaŋ a maŋa ni di malila binshɛɣu a ni nyɛ paɣasaribila ka mali zonim shɛm a yi ti be doo yili di tu ni a zonim maa ban understand a so shɛŋa bɛni a yɛn kahi tiba mi ka a chandi ka di baligi a ni tooi nya amiliya paɣa bakɔi kam ŋun bela amiliya yili bakɔi kam o bela suuna yili a nyaya lala binyahari di bi tu di tu ni ti kpaŋ ti maŋa ka binyɛ shɛŋa bɛni ka a kuli bi niŋdi li ii a mali zonima limit nyɛli bi po call n pa nyɛli di binyɛ shɛŋa ka ti chɛli n tɛhiya lala binyahari ti mi ti zaligu ni nyɛ shɛli ka kuli doo yili n paɣaya a yi paagi ka doli a zaligu maa ka di lihira a nuu yi mala zuŋɔ ti topic maa nyɛla paɣa ŋun mali ka sɔŋdi doo. Dim suɣuri di sɔŋdi doo ka di zaŋmi kaman nyin ni sɔŋdi o maa, doo maa ku tooi lan niŋ o yubu ti yihili ti hankali puuni. Doo n-nyɛ o, musulin doo n-nyɛ o, a mi ni di kuni o maa, o di pun nyɛla ŋun o Naawuni yi baligi ti o ni ti mi, di tu ni ti mi baŋ binshɛɣu. Sokam ni o yɛn doli so lɛbi laɣiri lana. Sokam ni o yɛn doli so ka o buni kpe o. Di pa shɛli a yidana maa buni daa yɛn yila a sanna. Dini n-chɛ a zaŋ wa tens 100 cedis maa ti o, ka zaŋ o ka 100 cedis maa ti niŋ 1000 maa. So dim sori di lihim ni nyin ti o 100 cedis ka di lɛbi 1000 zuɣu, o ka o suli, o ka o yɛn niŋ binshɛɣu o maŋ ni ti pahi suɣili. Na ku accord mo la respect ma. Ok, Chief ti labina eh Gajeri koli vaagi a puhigu ka saha maa ku nyɛ din paai. Ni ku mali ni m puhi Ninvuɣ nyɛla n daa niŋ pass out 2 weeks ago Sunday la. M bi tooi puhi niriba, n yɛn zani la kpe ka puhi ŋun kam daa kpuɣi o gbali n kaari puuni ni ban daa mali shini ni bi kana ka bi tooi kana. N puhi sokam. Alizumba dali ti ni daa niŋ adua maa, afa kam ŋun daa kpuɣi o gbali kana ti niŋ adua maa sɔŋ ti. N puhiri bi zaa ka kana ti yɛli m bihi maa ni n zaŋla n suhu yim paasi ba ka suhiri adua. Ni m madam ni suhiri adua tiri ma shɛli ka n zaya ni za shɛli maa, n suhirila adua ni bɛ gba ti gari ma. Ok. Chief ti labina. M bɔri ni a ti nyaŋ mali shɛli ni a yɛli dab shɛba. Di pa shɛli yɛla maa bi neei ni ka paɣa maa mi mala ka bɔri ni o sɔŋ ka doo maa resistira ka di ku nyɛ ka shɛli o ka vuni n ku wuli o yaɣi dini ka a mali ni a yɛli lala dama din niŋ ka a yɛli kadama a ni di yɛn pili a di yɛliya kadama din dee yi niŋ ka paɣa sɔŋdi doo pa viɛnyɛli zaŋ ti doo maa so lala dabba maa ban din be shɛba hankali ni kadama ka vuni maa ku saɣi chɛ ka n paai sɔŋ ma vi n-nyɛ li dini ka a mali ni a yɛli ma. Maa mi sɔŋsim maa n di bi waligili. Ti malila sɔŋsim, ka lala sɔŋsim maa shee nyɛla kaman o duɣiri bindirigu, ka di nyɛla lala paɣa maa o ni tooi zaŋ o ni tooi zaŋ o liɣiri da ʒiɛri na nti duɣi duɣi. Di mali sɔŋsim. To yɛlimaŋli mi a yi kpɛrina ti dabba puuni, a yi ti nya doo ŋun yuri alaha pam, ŋuni ka o paɣa kpɛri daa nti dari bindira binshɛɣukam na ka o dira. A nya a o, amaa doo ŋun yɛli ni yaa, ah! Mani n-tu niŋ gbuba, ka nyini gba ti lahi niŋ ni ŋ-ŋɔ. Di pa yaa din gari yaa. Kamani a paɣa ku zaŋ chani ti da di daa n-kara nti duɣi ka a di. Kamani Astafa Naawuni zuɣu ni ʒiya ŋɔ lala n-nyɛ ma. M paɣaba bi mi ma mi. Ka yɛltɔɣa maa nyɛmi yaa din niŋ ka di bi viɛla. Ya maa bi viɛla. Di kuli bi viɛli yaa. Di yi kuli bi viɛla, man gba di pun zaŋmi na ti tabi dundɔŋ maa sɔŋ ma. Bi shɛba m mina ni dɔɣi maa, hali di yi ku pirim ma n zuɣu nyin niŋ ti bihi maa. Ka ban di. Nsa last caller maa yɛltɔɣa maa ni ka a kpɛma. O ni di, o ni yɛli di ku kpɛma mi. Yɛmaŋli ka o yɛli ni yɛ lala n-nyɛ ma yi. Ni kpalim bihi maa ŋuna fine, bɛ di ma. Bɛ di ma, amaa ŋun ku yim nyin yɛla ni, dom ninsal ku chaŋ ti. Ka n tɛhi ni n mi la piligu maa, a yɛli ti mi ni kadama ka vi nyɛli, so wula ka ti lahi yɛli? Sɔŋsim shɛli ni di yɛli ni ka vi nyɛli maa ya, kaman something like a ni ni business, yi a mini o niŋla business, ka paɣa maa mala, ka a mi mi n business ŋɔ di neediri ni di neediri support ŋɔ, ka a paai support a, pa taali n-nyɛli ni a di. Ok, ba di polo maa ŋuna. Ba di nyɛ di polo, di nyɛ di polo, man sani vi n-nyɛli. Ni kaman ni nyɛ n-zaŋ so a ni a ti dihiri ka ŋun ti lahi ŋmaligi dihira. A mi a baŋ ni yɛli shɛm maa bee? O ni yɛli shɛm, o yɛlimi ni kaman di yi piri ŋuna, ŋun yi ku nya na ni o ti zaŋ niŋ ŋun zaŋ niŋ o mini o bihi sunsuuni. Hal a paɣa n-tooi da liiga o bihi, o bia liiga, jinjam, namda. Chief, a bɔbi na ʒe ka di yi kpala nyɛ maŋmaŋ puli maa zuɣu, ti poli maa ŋuna a gba ni chaŋ a yiŋ ti di bimi. Ah! Nyɛ ni lahi bɔhi ma ni yɛn di shɛli. Ok Chief, a yɛn po shɛli ka takɔli zaa ʒii maa, saha maa nyɛla din Nyɛ ni lahi bɔhi ma ni yɛn di shɛli. So nyɛ ni ku nyɛ ni ni ku niŋ shɛli, nyɛ niŋsim ka a niŋ maa. And then Kausara, n ni yɛn sɔhimi a ni yɛn niŋ puhi ni yɛn puhi shɛm maa, n ku malila yɛlikpɛma dibayi. Yɛlikpɛma dibayi maa because ti nyɛla n yiliya zuliya shɛli din nyɛ kaman namanama zuliya ka Naawuni daa che ka m yab so o daa gbubi ma, o daa gbubila m ba ka gbubi ma ka Naawuni ti lee bɔhi m baaba zuɣu Naawuni zomi ni m bɔhi ka di bi chaŋ shɛli ka Naawuni bɔhi o gba zuɣu. To n tiɛha daŋ maa daa yimina ni ni di be kaman Naawuni paati alizumma ŋɔ yi gari. Alizumma shɛli din kanna ka di yɛn pini zuɣu ŋuni n-nyɛ Saɣinarigu Toro o ʒila Cheshe ka daa kani n-tiɛha Naawuni paati alizumma o yi gari alizumma shɛli din kanna di ni ka di yɛn pini di yɛn pini ka lee lan zaŋ zali di naba dali. To din lan pahiri maa m ba kpɛm n-nyɛ o ka Naawuni daa yu ka o daa gbubi ma pam ka lan gbubi m ba maa. Ka m ba maa gba ti lahi poogi n-kpi Naawuni zombu zaaha nambɔɣu. Ŋuni n-nyɛ Chief, daŋ maa ni sama. Eh? Daŋ maa ni sama, dama a tam o yuli maa. Daŋ ŋɔ ku tooi sama. Ŋuni n-nyɛ Gbalaha Naa, Gbalaha bila, Gbalaha Naa maa o daa kani n-tiɛha goli ŋɔ biɛɣu 15 dali ka di yɛn kɔrisi. Di yɛn kɔrisi ti zuɣuri n-lahi ka lee lan zaŋ di mi di yɛn lula alizumba tiha ti yi ku kɔrisi ti ni lan zaŋ zali di naba dali n-tiha ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ m banim ku be yiŋa bani n-nyɛ Chaanshɛɣu Dululana. Chaanshɛɣu Dululana o be Bilipiɛla n-tiha banim zaaha n-kuli zaŋ ti ʒili ka yɛli ti bɛ ni yɛn niŋ li shɛm ka n gba tooi mali noli n-yɛli ya ni suhi Pɔhim ŋɔ maa chaŋ katiŋ pam yɛn zaŋla suhusalo inshallah ka yi daa yina ka ti deei ti kɔrisi ka la zaŋ zali. Ŋɔ maa ŋuna advert n ku bala di zuɣu a ku yɛn a yɛn pala teebuli ŋɔ zuɣu dama gbana ka a ku yɛn pala teebuli maa zuɣu ka na. Di ka taali n ku mi ni a ni yɛli lala di zuɣu n puhiri sokam n tɛha yɛn di ti mali ti ban ku kɔhiri ti binŋmahi ŋɔ tana ka bi tooi kanna tɛha bɛ yi kuli wuɣi bɛ yi kuli wum ʒii ŋɔ bɛ yi ti kana hali bɛ maŋmaŋa bɛ gba shɛba pahiri ma hankala di tu ni di niŋ ŋɔ ka n lahi mali n dɔɣiri kpɛm be di ban ka kom maa yiya maa yuli maa Kumbuŋ Asha gba mi ni bi ka Kumbuŋ Kumbuŋ bin ŋma shɛri zaaha mi Haruna beni ka bi booni Sapashini n tiɛha n puhiri o pam ka puhiri Tamale ŋɔ zaaha Ti bom bom mina zaasa. Ʒii maa ku nyɛla din niŋ yaɣisim zaasa, saha maa mi gba ku nyɛla din paagi. Ka n dihi tabili kadama zuŋɔ ti ni zaŋ bɔhi shɛli sɔŋ maa dini n-nyɛ paɣa ŋun daa yi mali nuu timbu o yidaan sɔŋbu polo vi nyɛli bee ka vi. Ka n tiɛha saha gahinda ayi maa ban kpɛna ti ʒini paai zuɣu zuŋɔ duu ŋɔ ni ka ti zaŋ zuŋɔ mali ma yurili maa taana bɛ nyɛla ban yɛli kadama ni ɛhɛ di pala. Bia din dee ku niŋ ka a ka ka a paɣa mala ka ni tooi tabi sɔŋ ka dundɔŋ maa chaŋ viɛnyɛla ni di pali taali ni a tim o soli ka o ku tabi sɔŋ din ku yɛn chaŋ ka dundɔŋ maa yɛla maa ka di ku chani viɛnyɛla. Bɛ ni niŋ a yɛtɔɣa gbali n ku yɛn guumi kana saa n-gahindi a yɛma sa Mister Abubakar Aminu ka sokam lee mi o Aminu bari o mini Gaja ŋɔ ti kuli chɛlila Gaja ŋɔ okay Mrs Maimuna to a nyɛ bɛm Sadiq okay ka sokam lee ku mi o Gaja ti ni puhi o pam ka paai na bɛ ni ku niŋ daweniya ka gali goma ka kpuɣi napɔŋ kana ti ʒini tabi ka zaŋ o mali mali yurilim maa ka di paai Ghana di piligu hali ni ti ni yi saha shɛli ŋɔ maa. Lala nyɛla ka yɛn guui chaŋ ti puhiri yili ŋɔ lana Alhaji Abdulrazak m-bala maa ti puhiri o pam ka puhi ka kana MCR ti puhi Mr. Kofi ŋuni ku che ka program ŋɔ paai Ghana piligu hali na ni bahigu nyɛ ŋun gba lihirila a phone zuɣu din nyɛ Facebook live ŋun ni o lahi nyɛ ŋun streamiri ti ni zaŋ puhiri sɔŋ din ka ŋmali n-ti o pam ni o dawiniya ka chaŋ ti puhi Alhassan Ismail Dagbaŋ Chelsea Naa Konko producer m-bala ni puhi pam ka paai ka kana ti puhi Papa ŋuni n-za kamara nim nyaaŋa ka zaŋ o mali mali yurilim maa paai Ghana m-puhiri sɔŋ chani o sani. Lala nyɛla ka yɛn puhi ŋun kam niŋ ka tari ka gali gom ka gbaagi zaŋ o mali mali yurilim ʒii ŋɔ saha ŋɔ ti puhiya pam ka paai ni yi ni ku tiri ti zaɣa shɛli maa yi zuɣu ka ti ku ʒindi ʒiya maa yi bi lihi li n-tiɛha ti ʒiya ŋɔ maa di ku nyɛla din yɛn chani yoli ka bi kuri bukaata di zuɣu ti paɣiya pam ni yi ni ku tiri ti zaɣa shɛli ŋɔ maa ni chaŋ ti puhi Abdulrasheed Takoro n-ku ko Baby One m-bala ka o bi diɛmdi ʒiya ŋɔ maa ni puhi ka pam ka paai ka guui chaŋ na ti puhi Alhaji Idrisu Yimahigu yili zaasa ni puhi ba ka chaŋ Saɣanarigu ti puhi Saɣanarigu Alhaji Tuunayili ni puhi ka paai ŋun kam ku ti ʒi ŋɔ zaa. Lala nyɛla ka yɛn zani kpe ka niŋ Bawa Abdulmugis happy birthday in advance. Naawuni be sɔŋ sa nyɛla o birthday kam ka o yɛn zani kpe use opportunity maa n-niŋ Bawa Abdulmugis happy birthday in advance. Okay, biɛhi sa nyɛla dabisi o dɔɣim dabisili ka ti sa yɛn celebrate o ka di mali yaa pam di zuɣu Mugis happy birthday in advance. N wish am n yɛn booni Kausar Musa Naawuni ni ti biɛhi ti paya pam ka paai ni an lihi ti ŋɔ.